phone wedum no and now they are to silent unya fan to silent any fama me nti sa de na yentimi no ntina soro ha sani ya course ne be bow phone so no okay yo bo me nkomo e udin ni bebi a wo free buy me patcho ye frame me market na me wo aputueja oh ye so putueja e na me nim we so na me ti so ho bo me nkomo e me patcho na me ba ge bia no okọ school wo ko loge e wo okọ school e fa ko loge he minim school bi I forget school there be bo school ni din bi me patcho de minim no o se first school ni say ya fa ni loge he there be one bo school ni din asan na me no to soro he ni me patcho girls school and also I my frotro any first school ni say Mrs. One book school ni dia me no say yet soro he ni and then we wo mrema papa we book school ni din bi me patcho I no go school way girls school what there be girls school there doors me call girls school my frotro me patcho any from say what's your say market me patcho market book school ni din bi na ho na ba ko wie any na yanko me ma time na fa drink school ni din no me patcho me ma time any drink school ni din what me say one book school ni din yanko na ko Reggae. Reggae dey o Cape Coast o. Ebi wa ha. Ebi wo Kumasi a. Ko hege. Me patchan. Ko hege. Enye ko hege. Yes. To aswe. We ti me am school ni dey tie for ti me minim school kra ne ba no koye. Enti to aswe one na o ko school awatafo. Okay. My friend to ho. Okay. Enti this school mother ya for the Mary. Na won na wo school mo nti male ni wie school no na me ko ayi no mo school me ko sala wo mo nti me ko na me ye na doye nti me wo wie school no frɛ me se ma wo de me frɛ wa nyi be bia na wase da na me de ma se ye wo school mo na mo wa de bo aye nti me ba ye so me nya adwuma bi na adwuma no wo dwo so kwa mo nti me pese papa wo ye ma me no me de me menua no Russia ono so me de ni hyemu bi na mo frɛ me ma me ko adwuma tata na me ba no so wo school mo ho nti no wonya nwie na mo frɛ me se me nkɔnkɔ hwɛ adwuma kɔdo me kɔ na mo kan se bebrebe hyerɛ me se adwuma no ye kama pa nti ye ntua 43 million se ye tua wi a ɛne ye 2 weeks bia na obagi pay 7 million tena so ko school wi a adwuma sam ya na ho odin nti o ka asa na ma mponiti ana me bo akane papa ne na wose ne sade ye nti ye ntua ana ye ko bo obosia ene edi ko tua ye se sika ni wie ye tua sika ni wie na se ye ba akwana ba ba ye adwuma mo se ki se obekọ tilenyi 2 weeks nti free 2 weeks iko no na ga se wa sha ase agi pay ti eni se ya asempa ye tua ko ko obosia ko tua sika ni wie na akwana be ko ayi na ebe ko tilenyi na asema mo ka che ne sai ngi se wodi nipa mienu eba be di na chi ansa na mo tua ne ka nipa mienu se sai se o man ka na kranche no mo dada ye no me ye twitwa se sika no nti enso dada obi enfa ne medi achile nipa mienu ansa na mo twia kana me se me so me nyankopon ameso mo no wan kire me sa se me nkwa dada obi abra asem na enye no kore na mo nipa koro nkwa bobo sia nkwa twia nwie no ko twia wie a na ma sa ka ache ne se enye no kore sa nti se wo so di nipa ansa na ye twia ka nti sa de a o mo fa me sika na mame nti sa adwuma na ye 419 miti ma me ba ne kwa ye sa adwuma no nti me hia me sika free mele ne wo na mele ne ka sha me sa adwuma wura na efa ne Gideon wona na hwa adwuma no so no wo tupan ko Nigeria nti wo ba mo de me sika be ma me ato sa abere minti wo bi anka da wanda woro ma na me de da mo se mo ni masam ma me yo mami ketana ni pa chan okay me da se wo ba sem ni nyina tofa na fe de ye ba be bie mu kakra time na oba no school mother efrɛ wo no sa oba no school mother na efrɛ wo me pa chan okay na oba ni gina sen me pa chan sata no wo SS2 me pa chan e na ofrɛ wo say ono awie school na edwuma bi abeda ho nti opese o ma me oba ni pacho ni din de say Lauricia ti opese Lauricia enso mbeye say edwuma di na oba no wo form 2 me pa chan nti eden komo no no udi ya oba wo form 2 no on twan ma ni wie school na so obetwa so so won toa so o prese form 2 akra
na o piano say o kotro ni dia to na adwuma o wie school abaye adwuma no me pa cha odi ekwa ne say omo ka asa metimi astate ama no nti nko no so wie a wono abeto waso nti na mame so nya ahoden de ye kwa ye ma no no nti nka wo betimi astate adwuma na ma wo ba no me pa cha nti wo ba ni wie school a na wo gya adwuma no na wo ba na be hye wa ne me pa cha na omo say ye de adwuma me pa cha adwuma de minimum ne din ewo aha na omo say e de adwuma na ewo ho a wo betimi aye na obawie school a na watena nchen na oba no so abeto sa na pese mi hu me call for no ka kira me say omo ka kira me say aye computer so edwadi sa mo tonton chance ne yi paste ne ya mane ma bi no omo yi kire me say computer so edwadi enti ne na wo beton to man ka omo komu friend omo nka no kora ne nkyere wo enti ansa na wo ba ye no wo be hu no kora ne ka say otua sika na wie maka mo ne kora kire enti me ye be baska na wo twan so computer so dwadie no wa computer no pacho unimu e pacho debi unim computer mu uye BBC ana say BAC unim aleko unim BBC born before computer na born after computer emu de he na oye e pacho na menye mu bia unye mu bia na ndi oba de computer so dwa e wo ye mu enti ye wa hoden se enenso ye som Ghana man na ye de akoba mu nsam e de ebremo ye ma mu nyina aha ediba Akoma 87.9 yewo Kumase na mo hwa ye enso ewo Onia TV eno nso ewo enkran baby bia wo hwa ye bia ye chia mu nyina na de bia ye betena sesei na ye hu se mo hwa ye na mutie na de ye ka nyina ne se aseda enka mu din aseda enka mu se de bia mutie ye na mo hwa ye TV stations ne dosun radio stations no dosun nanso Idris Abreya na obia se mayenko tie Akoma 87.9 na yenko hwe Onia enso esan se dre wia se dia na bebia ayedi ebehwe nsem a enenso Aunty Bea ode ebremu yesua de bebre enti enenso adesua ewo yenkomo yimu yenua ba bi ne nkomo no enne yebesua de afiri mu se etisan kra san na wo se eye enti frewu nia ne ka kire ne se ono nso emfa na fidie no onfa nto Akoma 87.9 ena Onia TV obetimi ahwe yen so ewo Facebook, TikTok ena YouTube eho obehu yen ewo ho na wa share ye pages no na obi nso etimi ahwe bi na enne ye motivation na ye de ebro no semeti he se de uhumeni fe wo se bitiri ho aye fe enti wotiri a wo hwe me na wotie mu se ye Awurade ma menye Aunty Bea da bi enka nche Awurade se ma onye Aunty Bea na nka ubewura makomam na ubewura me closet mu aka be hun se me nso me wo haw me wo amane me wo adwendwen enti ka che Awurade se Awurade se nya wabɔ me no hye me den ne pagya me enka se o ma onye se obi esan se wo hu nipa kro ne su a wo su wo hu nipa kro ne hawa wo namu a on show eno na onka eno na wo hu fefefe na e wa abonten ne nko a anka wo so wonam ha kra anka befa ha enti don't wish to be somebody na mum sre nyankopon said ya wo ye bia no no anto ne hyangu so na on pagya wo se ne ono nyankopon nara epese o pagya wo so atin komo na se pegi wo bo tin ko so na yode Aunty Bea pa okay enti eno ne ye motivation na me de ebro obi si program yi yanka motivation na aya on pe kra enti ene me nua na de bia wo se Aunty Bea motivation nti and I am betie Akoma mu nsem no ye say don't wish to be somebody na mmom se nya woti bia no se nyankopon say on shawo den na on pagya according to one kasa wo strength na don't wish to be Aunty Bea na meti he ya beni ma ye fe wie se mi wie na me so me kohye me kokwa mu a me so me wo me hawo me so me wo mi su a me so me su ai good afternoon baby a wo bia na wotie ye na o hwe ye me girls brigade no meni omo na wa ha emema no so ebo ye chidom ene international birthday bi ekoso na wan to party na ne birthday ni emfa ba TV so just o catch so aye pizza be ready and sanam day with birthday na ba TV so e bi beba what you see pizza na e bi beba na emfa be si be ni ha no de ba ye die hu enti ene your head of the get out o say Baluchi ene e ne birthday we first one na me dey famu no na so wan fa pizza na be si be ni musoro ha no ma ne picture na me fa to TV ni so na obi ehu no e raboko de
adom Aunty Bea na wonso e Yesu adom me ho ye papa me ho ye Peggy de wakasa dadam gidi so ho ye oh adom na enne ye nkomo na ye bebo ne nti wo kakrai na wo sa wo ware a wo pese wo kwatena wo kuna busua fie hey Aunty Bea eyasemo Aunty Bea enwe ni sei odo kwan so enka meko okay na wo ko wie a echira sem eno ne asem nti pa se wo ware na wo kwatena wo kuna busua fie de wo nko Aunty Bea kwan bi so de enka meko because minim be man situation any baby a wo free ba na megitu mu se menne no ebetena se oyere no okunu okay enti nka metumi aka se abusua fie no ye abrabo no ahyase yes sa tinka meja to ne na kwakwakotena ye wo bebuo bi a ye bu me pese me kai sa ebe no so awara na chocolate awara na chocolate nti se peda exactly nti se peda waro nkotin da o da han yi rent a place ana Aunty Bea no de eye no kre na odonti ba odonti we anu akodi do ni nyina aka ho bi Aunty Bea wasum bi ya we sure ebi so ata na busu afi o manya no memre asa na me kana yo sere dodo ana ebi di do na ebi di dokuno wo de jae ebi di do na ebi di dokuno eya mi de rai me papa ka cha no de o keka no kra de mente de ra wo adwen chelsea Aunty Bea me nkɔpɛ hwe wo ho o pa hwe asifio nkɔpɛ de wo ho de dia da ho e na wakɔfa dia okunu maami okunu papa yendidi ya yehwe TV sa ti wonim se o ba dia on se asori bi wo mi modi ansa na be ma be ware oba na minim se afi no mo jai dia age se ye ba be ma ne dem ye be hwehwe wo se empompa empa ye be hwehwe so wo stuffing chest wow wo onchense wo ade a wodidim TV si ho yes satama yi mo system si wo bi ye be hwehwe ni nyina ansa na so for catch us waje waso wale onko wale obi ba enkodi nani onko wale obi ba emena ni nkoya na ntenta na wonya bi hwe e bi age so tetempo mo hwe TV wo sister you na omo be yi akandra mama mehwe bi etwem ma si fie de mekopa de wo ho na se wa so o maame o papa ye very okay na ono so ni fie o se ene be ma maame ne papa dan ye si hwe ye nkotene mu eno so eno ye se ye de ache me e papa de ache me okay o de ache me wa bomi din de ache me se o piesie me da ya me si woni me piesie me de ache wo okay se me hwa mi kuna setenam na sane ma nko ya why not say ya me fie me papa ye bibia de ama me eno ne hwen na obi ante ho bi sa me papa ne me maame nte wo ba se maame ne papa te wo kra ne se ye de ache wa eno sa na je se ne me de be ma rent na ma je se scan de akwa han bi wa abonten me mpe so bi be hu ye ntwom because e bedu ba bi nya da bia na be ba me je sika abo akohoma e bia na wo se modi nsuohia kakakura si just me wo se mo so mo no aduane na ma to ye mo ade akosi dem e ba ne sa abusua ni de echi mo anu aduane e bi hu na nso mo nkoma kwaje mo single room bi na mo hye mo kokua mu a sese bi enwunu jo na mo je ha na mo dakora obi ehu ti me de me maame side ana so no maame ne papa side me enye adwuma emfa yo ko pehwe wo ho on ko pehwe wo ho de ade na da ho a sa ani yi ko mo tete container mu ne kiosk mu no mo soso ye nipa ani nke ba ko pe no ye be cut ye coat according to our size ye say ko wo se me ye cut according to our size cut to the material you have so now what 2 years so body no no ye extra large always my kwa ware a ye di share tim se wo se nya be ma obetimi ahwe yin be ma like oye okay na yanka se ye ko ne ye okay ne ye ko de eti ne se ne ma no bi upgrade no ho no se wo ho Aunty Bea odasem ne ye ka ne sa no na no ne ye di ana obi ni mo be pasa se odasem ase wo data en nipa ne ti ebusuafie mu nche se nipa ne sa no de be ya ko ne krechi o aya ye hwe wo kire bi me no mie no nya ye nim kina the future is unknown nti ne ye nyina ye hwe se on fa sa dan ne ma ani e pese ti abonte ye pese ka no current abonte ko pa de o wasi fie e de na dia subaba na wo ba no do kwa wo pese de wa kokko tena wasi your argument has fallen flat in case go and sit down obi say it has fallen flat go and sit down and I guess anu ato wada in case Aunty Bea odasem ye ka no misi obi di do wada go and sit down obi di do na odi dokono yo ja Aunty Bea ebi mo ko emesi omu yie abra wo mo no mo nsiri mu tifie ai
amen Aunty Bea yo eno no so pa ye bo ho pa ya ma no se na me ya adum onye amen dey aso a amen nkotena mo asifie ni ma wo da ne bi wase kodwa na de na china so ne ma wase aya so na onu aduane ma me onu awia nkuma afa keka mo nsa no mo say ye hwe nipa na ye da ne asibi ye de na da ne na nkuma afo nkora te wona wona ye de wada ne akwa me se da ma ne fa sa ne da ne wa rum ma han na mo fa nkoji bi wa baabi Aunty Bea we nipa ye hwe mo ni me de o mo da ne asibi o ai nye no kre na wo hwe me ni am de to ya kwa dia wa yakwa sister yo entino we kra che ne enkomo a ye ba bebo ye ne nana amponsa apel the first nana amponsa apel the first oye bekwai dwantoa hima so be bia ekofa nkomo Aunty Bea nti na sister no de na asem be to wanim no na o se obre wo na ware fie ho no say wi a ye be mo agba komo ne tofa akire tiefo we de ne de prapra ni me na me se ma ne nko sister na ma sister ne ko pede wo okopede wo o se na ase kula ton na mo kodwa na professional teacher ni janko ton nam me ka se na mo nye we mesra mo ni die mo me ka se na mo dwo mo ton nam ni ba se teacher ni a wo kira de okuta ne nsa no they can say okuta ne nsa yes professional teacher was wo nwa no onja na adekye no ndi wachi nko enam dwa na mo te kia so wabet na ase na nya nam no ton ode hwe abrante na akohia na enti na me so ye da ma na duma akohia professional teacher oye adwuma wa akohia ba akwadwofo enti adofo ena nkomo ne ne nana amponsa apel the first oye bekwai dwanto ahema asem we say dey just dwanto ahema ena yebesu akere no na wabeka bi edi amaye ena nana wusu ono so eye public interest advocate ono dey sabafa ye nyina ye ho no no jidebu bi enti ene empenyimfo we ena ye ne omobebo nkomo ye nua ba ne nkomo no ye nua pegi ene ewura bebo ne tofa akere yo mu hwie a na ye ne sa empenyimfo edi enkomo na ansa na no ma ye nkwai yakacha mu say 19th of December ena 24th of December ye call Massive Central Prisons ena Menshia Prisons eho ena ye ko ni akwa ye nuanom a omuda ho no adoye na chesa asem de ambe kakra na mere kra ho etiefo mo boa ye pa na moa no emma no kra ne nyame enim no kra nie emsa adwe na mo wo prisoners ho no still na just nyame o konkro na touch heart the mind and the brains and the body na motimi abeye yadoye yesremu ye pamacho we de ne mitimi koto kra nka me koto sremu se eniama na emma se ye bebo ade hu de huro sa na chese ayese Aunty Bea wa no akofa abaso awa de me so amiko wala ojejireje na me komba buo nti ye sremu pa mo be ye yadoye wai na ma ye ntie atiye ebia ne oti atiye voice na ebe ka Akoma na ye wie ya mama musika no esu wo ye momo number no so wa ye ba sese ya see omuni ambulance ho sa ha ti de bia me se me nya platform na me kasa me de bia me kasa if you want me sa ko ma me unfinished business one but me ko as please na me ko na ko bo me nya no one because one ma omuni obi oni kamafo na we nya kamafo ntina no da so ye de ho no you go no down man fine kwa be 2 million to ya so who say dey we are fine be 2 million that's we timi to ya no da ho no fine 200 cedis it's not that ho no da ho no nya man be 3 years no no bre so na mama o hemi amiti wu scratch chop money aband a day please na be di 1 cedi 80 pesos what's day a day please na be di 1 cedi 80 pesos the whole day no we ya government na yom di video mo no 1 cedi 80 pesos na hwe ye nipa mo close to 2000 no ni bi obi 1 cedi officers ni skabe o mere de aduana ma aduana o pe na mo fe bi banku danka se bia wa bonje na prison for attempt se bia zo ntoli ni yi no sai man bia wona sai o se bia no ahoro se gu nkwan mu no o se de ye nsu ni sitie no prison yan kwan e wo no no o se dey o se what did you wi ahoro se gu nkwan mu no o se unya nkwan na yi bia bi bata se nsu ni ye nsu no sai na prison yan kwan e de ni won because nipa close o se de na prison won nchine won esi chine be dan ko we no mo de nchine wo prison ade ho abuza no papa na atiam ede do bia maame aba oti ase yi da se ya no amu anase ni koko na eba no sugar agum o se ho na beti se bia ene do bia maame aba ene do so yi da se ya
Ebi twice in a year na once in a year na amo. Mundi mu wo ho. Dabi. Mundi mu prison ho. Dabi. Na donation na yan kofo de mu ni ade brem ne. Wa kan sem pass donation. Aba no mfa mo mbrese no prisoners won ti ebi obitim donation aba. Ebi aba 5 bags, ebi 7 bags. Na nipa 2000 close to ebe so yen. Enso yen ebi omutimi de gu wonum. Ti uma ebi so betimi de bia aba. Ojije kaka ho a. Ebu uma bo se bia aba 3 months, 4 months, 6 months bi no. Bo si anwa mo ni ya de. Ni e be che. Na mama yo enti yenua be me ye frɛ no atiye okoda Kumasi Central Prisons 10 years na yene ni di nkomo e wo sa dwumadie ya so e na obeka atete e haw a yenua no ma omo ho no omo FM ampa bebre wo ho no ma boni bi nti e na ma omakọ akoda ho obi wo ho nso a na asem a wehu na asem kan yie nti entwato so obi nti bibi ketwa bi na ono so eda ho ni nyina mu no Nyankopɔn se wan kwa nkɔhwɛ saa eneduafo no wan ba ma wan nya ma ono asafo Awurade nti Nyankopɔn asɛm a ɔkan ye no ɛna Akoma FM yempanyimfo agina so sɛ afi mu de Akoma akyɛde no yemfa nkɔma yenuanom a ɔmoda eneduafie no nti yepomakyɛw adɔfo etiefo ɛne yahwɛfo bibi bia obetimi de abɛboa yen na yɛde akɔ no yensa somu a yɛde bɛkɔ sɛnea atiye kan ye no de bia ban sika odi ma na ye 1 cedi 80 pesos 1 cedi 80 pesos esa no pa ombedi 60 pesos ewia ombedi 60 pesos enwumre nso na ombedi 60 pesos enti ye kan ya wa bisa ho na enti ye no sa na de aduane sa na omoda ho no omu edi eye aboafo ne adofo ade bia no omokoye omo adoye no enu bi ene mo mutiminya ebro ede kabenku eni koko edi omunya bi enya gari edi enkate ne de na tese enkate nkwan na esensuo na wo wedi wo nkate nkwan ye wie no na wa hohoro won sade egu sa wo bo ni mu no enti make ya just imagine se ne nkwan no esi ete enti yesremo onyonko da ene wo da ebia na wo de wo hwo ho yie pa enti woni se prison ho no onko ho da enso dwen obi a wo da ho no na ka se enye hwe nyame nti wo de kanisa nyame nti mekwa kobua Aunty Bea ene Akoma FM na omo nso de bi e de akwa yenuanom a omo da Kumasi Central Prisons ena Menhia Prisons ye de ye no nanka Kumasi Central Prisons nko ana nanka ye ko enti nka mo bre ye mo boto mienu bo beta miensa ka ye ni nyina ekọ ho na se Menhia fo no so mo ho kyere omo papa ena omo adwane beto aye adane miami ne awura ena ni omo edi nkomo mo so dwane beto aye se adoye no yemfa nkọ Kumasi Central Prisons nko a yemfa bi embre omo enso nti se adwuma na ye den dia ma ye nyina kyese ma amboa ye ne a ye ntimi enya adoye no ema no enye fe me se de odi bebre ye se ye sika se ye ano de se ye aduane bompaye efegusu ne fo wakoma so ade ba akomienu bi na ka che Awurade se saa na mo ye awutui wo pese afida uhu bibi sachaye testimony miracle bi ewo wabrabo mu sa afinimu nyina nso eye waseda afore say sorry ye annual Thanksgiving harvest no nso harvest no fa bibre na yemfa enkoma yenuanom na omo eda ho no na yenua ba ko abeye yadoye eye Mrs Jennifer Opoku ba we adwuma ewo Famanuva wabre ye inro wasiama yesikase yemfa ntonsuo na yemfa nko enti Jennifer ukwa sorry was St Michael's Catholic Church mi ama sorry ba nyame ohraw uni wukunu na onye mokese papa afei nso yemomo number no omo diska ne bi atoso eni sa akode ado yedase usika no yensa aka comfort fonwa boache comfort onso usika na ode to yemomo number no so no yensa aka ena Benis Osai onso usika no yensa aka ena Rahel Boete onso iskana ode to ye mumu number no so no yensaka nyame onhwamu nyina na meka ne sei na menya ne ntie se yese nkofo bi etie ye pa ntie ne mutie ye ndie a ene na me ba mo ho we ekọ UBA Tech Branch yese de dru sabre dia na tese mo branch honom TV set da ho ni radio stations ni nyina radio sets ni nyina ya Akoma na Onia TV enti UBA Tech Branch ye da mase se de bia mutie ye enti me chia mo sei no na Akoma kyede no mo keka bom na mo de abre yen ena yenua meme bi so eton car ewo Amas Junction ho a Kumasi Amas ha ti ya Amas Junction yesi de bia mo nso senia
mutie akoma mu nsem wa ni ti car dealers na mo wo Amas Junction baby a Peggy Eduano your friend was saying vapiano nchen ho na ye say ho so mo abo adem sa bre mutie nti car dealers na mo ho no mo meye ya do ye na ye fa koma ye nuanom a omo wo Kumasi Central Prisons and at Menshia Prisons. My bro will be so old in whole quadra so. Yes, so suit papa and no cry now the fat Peggy so no. Mensaka. Yami, old Shamunina na onyamokesi. Mo amasha yan humba say, Modi mo boabwa muhabano. VIP bus drivers no matisa mo boabwa muhu. Ye shamu nim papa. And I done farmer, nay, pharmaceutical companies I did. Ebisade na bani nyina ye nim se mo boaboa mo ho nyame nhra mo se mo be yelekes ye pemo anwa ebro nkate bibia obetimi dia abre bia toilet roll sanitary pads entade titru mema de ne made ne de ye nya bebre nya asem ketwa na mema de no so ye hia bi na washing powder de sempasi de ye disi niama semna disi niama na de omdi bedware nku no won se ho no crowded no intino congestion intino skin rashes de achakana paya etahopo etu obre yenko betimi die treat skin rashes na eno so ye beji enura hodo bia wo de bre na me se ho doctors wo ho enti engase we ye de kono mo kwakoye self medication there bi omo yare a doctors no ewo omo clinic ho no ma ye be prescribe endro no edi amom enti me kasa ye tintin ni nyina no ye se mayen emwa na yentimi emfanko ye momo number no eye 0530 507 849 0530 507 849 edin ebeba no eye Akoma FM nti yesem mumbo aye na yentimi emfa achede no emfa nka Professor Yahans Professor Yahans Amstead also wabeche emu nyame ensure papa Professor Yahans NDC communication team member also the other abedom ye no nyame ensure na onyo kese Zuria Seidu also say ya ye kase ya na kan Akoma wodo odi aba nyame ensure ye pon a ye betro ni nyina kina na ye de aka no edi aba ewra ya boafo na ye introduce your topic yo Aunty Bea me da se papa abusianfo Aunty Bea aka no bebrenti yesere mo monye maye why madaroma na yempes kama no enonfa embo eye dwumadie eho ebra ye kwa dank heba complex for akache omo se nei yade bia etete ono fabra na ne kase pa no eye enemu ensa yade ne senti wo de ba eno de omo wo ho abro tatahwe mesra o chane nso wo mo etwiti go no syphilis candidiasis ene de keka wonyina na on syphilis no yade bone pa o doctor say ebetimi am woni afra ebetimi nso ama wo abodam ent na o masa ha we into one sana wape anopo mesibre na Kumasi pechi number 2 omo Eben City Life Hybrid School no 0266593330 and afa 0244017556 no more enje wo so na bibia so entimi enko enkan kama pa emfa emao na ye proposal travel and tour enne ubetu kwan wo kwa country bia so amesel emma connection man 2x4 bia ko chu condemn sika won nsem no ayede papa etese wo twehwini munyin enne kura se ubenya 100 cities na dwuma abeje no wa kura na yebukom enti mesrew proposal travel and tour de okwa hono nko ade a kakra na wakọ braye adwuma akọ bumfumpa akọje apeso de tubata no ombeboa na akwantu won nsem no etumi akọnkan kama pa e de amaw wo de okọ na ase bia mpese mekọ America na emuntimi muawa ombeka akire ombeka se bia o America de entimi mfa nko na emum Libya enti se Libia na amparo aka akire na omudu sika e de wa de amaw enti ya proposa ho na omo enka no kre emfa enchow omo chi kwan e wo first floor Amenase house omo ne Matthias Junction e na ehwe animum so ame magazine e na meken Kumasi Kejetia first floor Babes Shopping Center Morocco Adeshiman e won so ubehu omo e na frɛ 0206 0205215495 and now 0504256360 na posa for enjo so akwantu e won sensem nyina de mesrew fakodan omo na omo entimi embo papa grow fine o den enche doctor bet na se ne bena na wa be ma yensem pa no
ene ma pa grofine etimi ye e de bo ni pedua no doctor ankasa betina say na ma mentumu nchine kakra won say grofine de eye kokuo ya na ye de aye won say kokuo so de so mfa so ne do so papa e bo ni pedua no e ma no eye fe eye kama eye brom ne say enti pe grofine mo jadro ni bito na ennom na bibia so entimi enko nkan ya de atiti obi anu hia grofine oba akwa fichira emayi ohia grofine ubu nsa na wote ya wa no so hia grofine e bebo apa ne say enti o matu ni din say Dr. Menses grofine de mesrew pebisi fie na abusua ni na enche ennom emfa ho se oyade onyade unya grofine e bebo ni pedua no enkanko ene ni nyini enya na pharmacy chemical and afi herbal shops ahodo nyina mu na okomisi herbal kejeti ambrom apidank herbal kejeti ambrom smart herbal wo boase pfa e waterfall new road Kings Walk e wa Accra Colinac e wo Ashtown no afre doctor e wo 0244596532 na grow fine ameku e grow fine na bibia so aye kama na yankwa yanim na yankwa pe aduane papa eni eye home sweet cereal legume mix we eye Tom Brown maka ne ten Tom Brown ya na ebe adwaman so ye mo wheat na fe soya beans ene ye de aye ne senti wo pe aduane papa no pa woni abusua nyina be che di se breakfaster me so no apesa Tom Brown so nkwan bi adi akoda wanya busumi nsia edi kosi abrewa ne akokora so obi adi bia eye ye wo pe bia ta benya bi e wo poku trading afa kejeti store number F3280 gate 4 Dr. Mensa so store number C14 Omoni Osons chemist na share ni mo afa PZ biaya ye process spare parts lane no ebi e wo hosanso na edum pampa so ultimate lane ho ubenya bia tokeo adehye market ya to bi wo ho ebu akwa tano so offenso na afa atonsu e won so enya na number be friend we to no dudu mu no e 0246697358 and 0546921728 Currentic Ventures wamona de enupa be adwaman so edro no Zahara Herbal Products ye was Zahara G Zahara Herbal Mixture and afa Hindi Herbal Mixture unya bi ebebo papa na wonso omensem no etimi agina brane malaria fever no ebe free wo so honam na ye wo ya no ebe dwane enti ukọ herbal shops biemu pharmacy biemu chemical shop biemu a wo se wo pe Zahara enupa no wo ka wo ya de no nko a ebe hwe so na ye yi ho aduro e de ama wo umpewe na apede mesho pedu pato na wanka se mi hu ya anka na no obi ani ho a wonya no aduro o pedodo atu anasa person doctor kasa na wa fre doctor I was 0246348334 0246348334 now on Joe so and I said 0248569335 Dr. Bejo so no ama ni pato e characteristic for and edi nu pawe nyina aba edwaman so na yenwia yi yankasa ya maame ye die nyina ohene yire papa eye power specialist herbal hospital Dr. Akosu adua ya no wode no ana wode asem ba besi a enyalewa hunu ana mo adwane yade bia ate ne din a na mo pa ba bidu onti awura na yade ba ko a osuro Dr. Akosu adua ya pa hepatitis B no de what ne te 2022 krampo no je ho abasobo ne senti efiti A ekosi E ni nyina wo ho aduro na liver no na srade adore ho a eno so Dr. Sefabra na won fa ho aduro enka no sciatica yade no eso to asintini na wo to asintini etwon no wontimi ntu na wugina fa akosa na chese yade ase ya hwe wagina ho enye sa na wo se ba fo ni kire mu e powerful akache na dompen wo se emu abu anase atoafa ho abra na onkansi ani emfama wo oba bia ya wo ya se dompen abu no fakọ osa ne kompode abusua enkan wasem owo ho odo tatasho ho no makwa ode bebua amani nyina afiri ho kumase fo monko feyi ase Lake Bosomtwe kwantempon ne so one Jasbo filling station the hwe ni mu ofo shan no a ayaka so besi wo aya junction enkran fo monko kwabenya pokwase ACP main road Natakrade Force makwa Anaji estate one Anaji MA primary school no na ehwe animu
wade nipa bia ba adwaman so enuro no enie adua ya heba malamix malaria fever na afi general body pains eno ho aduro no afa ya bate na eba mixture ene ne powder ebuaw na ebusu immune system no jika ji heba mixture wo be ma ya numbi na edi omensem cough care enso ye mo a wo mo ebo wa asoso mo mfe obo wa na wo jonso ho a edupa we na mekanfo ede amawa efi adua ya akache afa adua ya heba tonic wa wuntimi na anajo ya de tu nkromo ebusi ni yaguno na wo de wo tekete so asumu anom eye edupa na wo se wunyanom eye adua ya heba tonic na wo se wonom numbi na enyi sa ha we nyina free so wanu mu ato na wuntimi ni dia eye adua ya heba tonic na ubenya biato ewo misty heba mrom apidank heba mrom Freddy Mens okewo Dani heba shop ewo mrom na Colinac ewo Ashtown Fred Dr. Kosu adua ya ewo 0244544422 and 0200383831 Aunty Bea the International Prisons Officer 1 Rami Dasapa yo enti Peggy bebo ye nua ba ne nkomo no tofa ohia nana wusu edikan abetna se oba beje na konwa na yene nana amponsa apel the first ono nso eye bekwai dwanto ahema ono nso ebetna se na yabo enkomo enti Peggy bo ye nkomo no tofa kakra bi efama ye Aunty Bea ayiro amanfo wonsem wo mo fie last week ya wada no me ba mu na producer meto woman bi se ote honom na ja se ba o ni producer na edi nkomo enti na asem ne tintini tiete nyina mu se waware na woni ne kunu awo mmofra mienu na akasa wo mu ntem se ewo so oba no betena na ase nchen na obwa na ase ema wo ye adwuma a wo ye no maame ne so eyo obi a wo kira de eyo oba na waware no o kira de ode na asem bae no sister no oyo chichini a wo kira de ankasa nya safi ne be station no enso ne kunu ene ne kunu abusuafo so on betna na ase ne nchen na womboa na ase no onye adwuma wo ye no na ase no so ye obi a wo kokwan so ekofa nam ebeton ena oba no so se da bi me wo madwuma a me ye dada ena me so mintumi nya madwuma na me betna ma ase fie na sent ne be ma ne se on betna ne maame nchen dia onya na ware nenso be ma na yini ne nyina ne maame ene ti sisi yi ono koboa ne maame aye ne ma na eno de wanka nsoso na wo hwem se sa na eko enti be ma no ene ne maame na ti sisi abe abosumi nsia atwamu yi na okoye ne so no ono a wo mfre wo mo omane wo muskada oma hoso mbehwe ne mane da omoware ye nyina no oba ne te ne maame nchen ena bema no soso ne maame enete oba ne de eye ne maame ne papa no no omote na bema no ne papa ne maame agya aware enti one ne maame nko ana etie to yi ne niam akoy ne 6 months ne omfre wo mo omane wo muska ena wo mba bebi a ne yire ne ma no etie mpo no aba baba hwe wo omoware ye no omo han dan embo mu omoware da bi enti be ma ne da ho te o maame nchen o maame nchen ena oba no so te o maame ne papa te o maame ne papa nchen na we ne ya ware ye no enti afa na be ma ne sisa dia agese oba no embetna ono be ma ne maame nchen ono no be ma ne maame nchen no mboa ne maame na ne maame nye na adwuma no enye na adwuma no na oba ne njai ocheche ocheche adwuma na wo ye no na omboa ne maame na one ne maame nkokwan so kofa adwene eni kobi ne erefu ambeton enti oba ne yese won ko ni ntese be ma no anka na okọ oba ne fie okohwe nkwa na okọ honom kohwe nkwada no ntese wejai kra wo ma ho kakra na nka egu oba wayi ni nyina de ko ono so a won frɛ wo on from o ma ne o musika so na tete ni no won kɔ ena o se onko Aunty Bea obi owo ne nsa no dwuma eni tinya kɔfo na wusu aba no ono be kyerɛ ye se we sa oba ne ka se Aunty Bea wo mpene no be ma na yi ne niama akotena ne maame nchen ane niama ne de wonyi ye kakra na na ɛwɔ oba ne fie so ɔmo ntena mbo mu da se de na nkɔ Salome kakra mse na we kɔ na we akɔ kakra sa ne kɔ ye yi se kakra na ɛwɔ oba ne hɔ kɔ abosumi nsie ne wonsi hɔnom biem so meja ya ware ɛna oba no so se sisi a aye ne ntanta onhunu nia onye ne ho enu nti enada na ode betu producers anim bo se ha na nipa ne doso nti ebuki ye ben ne me ba na producer ka chem se o se ne baketwa no ho dodo no
enti no wontumi nye den emma na asem na etete no otwen se nka yebe nkoba betena ha kana nka etiefo aboan because asofofo kra aka de be ma na ka na wo ye den oka certain charges wo tukotena na be ma ne ho no se bi obi bisa se eye compound family house ana se mansion private company family house. So hwe na okase abusuafo nyina pese obetena ho de na otimi se tetedie ni bikakraka ni bi 1000 house ni bia gate ni e baako edan be 25 ene wo honom na compound kakraka ha obia se obia on veranda ni hwe no bia because abusuafo ni nyina support se ono no betena efie ho no mo na ase no na be ma no ni nuanom no mo so tifie ho bi no obi eyire wo ho ana obi sukunu wo ho ana we nu kwa de na special case Aunty Bea wanka ba otimi sem so se na ko otimi ayi ehonom no e de amaye ne senti no wanti ase na be ma ne ko no sisi anaka o hwe se nka busuafo ni bi mpo ebe ka bi ama no nanso so obi anka hwe na be ma no so yi nani a ombehwe omo sisi ato no dadwene se onyai ocheche adwuma no na won kwotena na ase ne nchen na won boa na ase no for the sake of na worry enti no mo nton nam no ana se on forget about the enikunu ni na ase ne ye no na ko nkoso onye na adwuma no won hwe ne ma no sisi enoa ne problem sisi ya da se wabo enkomo no nyina tofa e de amaye enti ye ni mpanyimfo a won betimi akira asem mu yie pa na ebedi enkomo na menim se production so be try arese yeah okasa no e wo aha na bebia ye so etwetwe ya so se bi efie ho no san na fie ho sitie na afen so be ma na nua no mu bia ware a omoti hobi ana ono nko na se ye ne kwa akoye ya bene wa beso amenchine beso amensuo beso amen eyi enam eno nso yebedi ho enkomo na enem panyimfo a ye ne mu bedi nkomo no eye na nawusu oye public interest advocate otenase amabisa no public interest advocate no onchemu emfa emamie na afen so ye bekwa homa no so na ye ni na hima na amponsa appeal the first oye bekwai dwanto hima na sankomo eje se de ba dwanto hima etutu ntuma na odi ekirem ye kokopacho nti eye akoma mu nsem ewo akoma 87.9 na mutie ye no nana usu pacho odi ni nyina no ana bi ka omode me kwa asori mma mbrofudin omodo kwa asori no pacho ho amodo kwa asori awofo no omde Andrews kam din no nti Andrews nana usu oh Andrews ye me nana din o kan no om se ye duru liver salt Andrews liver salt ai na bi wo ho akiri na msa kwoti se abrofo no kra America homo suapon bi o friend Andrews University and say na Andrews no eye dipa eye din na film ti se brofo mu die na Bible mu die ndo ma amfa s na aka ho no ko ye Andrew na mso bi a ene ne ben spelling mistake gravity me aba and say so pe Andrews ana Andrew Bible mu na esa bruni suapon de sa na chese edin edimu nti na san ye duro ni junti Andrews nana wusu oye public interest advocate title oye checheni akamba baby so title we dey so power chese oye checheni o se mamini ka nchia akoma atiefo ne ahwefo ewie okay omoje uso djuma no so sa na tie maminchia obuafo so na bila kantanka on die fitete kasi ye kwa chira free no hwa ye ni nemu a se boy o ni da David forever young ya did manache du baby a edu say ye koka amanyosem no dia na o mo dia abam social commentator nti mo na mo apɛ brofo na mo dia memema ye nti dia mo de be chirichiri mu bia esan say ye nta nyina amanyuku afa ne nti no mo di ye gina mfimfin no you see social commentator public interest mama esan say ye wani die no say ye bedi ye man no ho komo ne yasetena mu komo de fa busuya ho de fa nwomasuya ho de fa baby e be fa bia bisi amanyosem no mu ni nyina fa mamre ho baby a onyankopon nim de kakra o de amaye no ene eja ye tena nananom na ase kakra yesua ye no na yakeka ni nyina bo meso binia kwa boate onya no baby ko na ka yo say na o bra o 87.9 ko mi certificate no B.Ed Ghanaian language I can I just say twi na ko suya we university na say
wa me abokatu egu akosua twi wo university aje ho certificate na eno di nchini mu ne tiesuefu na wona nanom kwa pa mu na mukruwi nka want na omo nche ne no man che otwi wanse na okọ university ni nyina so uza kosua twi ya wo santini basa na makache nse yo obi ni ma obi kire ono onim ni nti na adwene ye ne se yesi wa ko university akosua twi de ne abede no ana asa akoto aso nti yakani nyina bom ya fa na sa actually oyo checheni ni ye checheni o Kumasi senior high technical Kumasi senior high ye twi ene ne de bi twi man kan ya oba correct me wa ha ana ni nyina ka ho ai me de always a teacher me de padisua party man kan ya correct me my first na me ka say ye frame me ena erati ame o se ye nkasa wo frame me on say wo ana me ye frame me a edin sia na emu na edin kan na yen nipa dodo a okasafo no ka ho bie na nso wan kasa so wo mfrɛ wo ho afofrofo ene frɛ wo na atwa ho ahia ne frɛ wo nti muka won frɛ me na kasa mu okasa Harrison no kan wo frɛ me then otimi kasa me din de do kan ye frɛ me okay ese me ka me din de ende na kasa me twa Aunty Bea na wo frɛ me Aunty Bea yes dodo atwa me ho ahia no frɛ me Aunty Bea na me din de Aunty Bea yo enti Andrew nana wusu oye ochecheni ena o se emre bi wo so etimi sign friend of public interest advocate ono nenne ye ni bedi enkomo afa ye nua be ya ye narrative ni issue no ede ema ye no na papa me mo akwaba we de akọ de ne de prapra kwan mu pacho apomu ye de ewrade adum ne wo de nkwa afam ye ye da se se nensu ye to ye safre wo no na wa be kan ye ho a ye be kan sa asebwe de di kan no tetetetete wo kan na nanom ede no se na be ma eso aware a na oware hwie a ehemfa na wo so de ne yere kotena Aunty Bea me das okay odi afri mpanimu de ne ye beka afri ho bema ansa na kane no kura no obeka se o ware na nye ono na eka na wofo na na ehwe no hu se yen bayi se de wadu ni mpani fie so eni nti yen ye kire yen mofra ne twi no obisa na se se kire kasa ware a ene de yen kasa kire mu a ya abrofo was define anti kire mu okay akanfo eje aware tum se eye oba ne bema won fire busia kurum na wadu won panin fie so no age atum se wo betena se ikunu ne oyire won kwa na aka nti uyi nsempo bi firim won fire busia kurum on se oba akanfo busia mu ma emi ye duanani amamre kwan so ne se me ware duanani ba bi se eje tum se busia bia o mo firi moja ba akom eni nti ye ware a enye yie ye ware ani egi mojafra okay nje wo se mimi ye duanani bia me ware yukuni me ware asonani me eko nani sa ye du ye mpani mfie so ninti no na che se awofo na hweme ehunu se won ba be ma no se otumi ye adwuma enye sika e ma no ho eni nti se ofa oba kan ho a se be ma na e be hwe busua no so nti no obetumi aye adwuma enye sika de abo akon fie okay oba de na efie hwe nsiesie ne ntotoye ne mofra tete ne ye ne de na se ye adwuma de aba ne ko ye boafo wokọ Christopher Bible no mukura sesa na o kan se onyankopon kan se ense se onipa kontro be ne se so boafo nti saa adwene no kra se ye de amamre to nje ne ye ko fa Christopher de ne de aka aje so ba na o ye be man ne boafo nti adwuma ne kese ye no it's be man yo ye da se piano eno nti bema ende se onyini eduru baabi a ono betimi ahwe abusua ansa na wakwa oba de nko waboso kakra no anya dunsia dunso dunwotwe ho bi a esusu se ne honam akwa na nyini obetimi atoba na watimi awo no nko kwa aware na to bema de wo mfa ne sa nyese mfi onusu nya mfi dunwotwe ne dabi all right yo Andrew nana wusu ena ye ne no edi enkomo na mama na apem ho ama me se o tete no nanka ba be ma ware a ohefa na wo so de ne yire no kotena no question onye nyia no e ma me na metwa na no na me call Dr. Mensis won ene menya ne tie se
Because say this season the MPP ni NDC no omoji baby abo so ntia na o se ebo no pasho ne ko Dr. Menses so grow fine na ye ne no ending komo kakra Dr. Boko de nyame adom boko de nyame ase enso ye ho ye pa iti ene ye nkoi yo ye chia ni otiefo omoji oso papa so me hu se sa ware de a serious business enye nkra grow 24-hour economy when the Dr. Menses na ka onya ye nia so everybody oye adwuma do pa oya no pe adwuma so ko abesa to so ye adwuma Saturday what was the 24 yo ya chia woni watiefo sabi Dr. Menses atrance se de ka e ntiekiem meet dupe ti fa phone na yemfa number ne ma enne yi besua de afa emuja ho ene die ntie wo se wonu go fa mojedro no the number no okay 0244 59 65 32 0244 59 65 32 and now this one is serious if you say umoja ho asem na ewe beka onipadua no ade a edi afusa na ewom ama nne wotiase ene umoja nti moja no eyenkwa emoja ne stopo 2 minutes kura no na kyese won kan tiasefo ne moja no sudwuma ben wodi one ne somafo a owo nipadua num a wodi nuane nuro a efe ni nutrients inframanuro efe oxygen ana nuane ekoma nipadua na kwa nyina ma nipadua no edidi efise wani baabi esi no ho anesi da bie ohia aduane obidi na wa hweye no wa ma na aduane pa ebesei sanetie nipadua na kwa nyina hia enuane nti moja no ne somafo a ode koma nipadua no ne moja no de Nyankopon de gya kwan ba asase we so no asa because wo mpe problem nti wa ma wan kasa na wo ye omoja wan kasa na wo produce omoja na wan kasa wo produce omoja nti o so wo ye moja papa na aduane a wudi nsu a wo nom grow fine a onom no na mie hu Aunty Bea se ne Aunty Bea ai fine eno nti ne ato aduro ni dini grow fine nyini kama nyini na ye panyinipa nyini na ye fefefe se de be ya yare ento kwam efi se yare bebre timi sie ni padua no wa bra ye nya awe yare timi sie ni padua no timi bia no so no grow from yaduro no se de be beboa ama omoja no ano aye den na enkofa yare embro na moja na wo ye no moja no aso timi yare emwa omo timi riwe moja no moja yare septicemia empompo bobo equalize timi riwe moja ma yare wa bebreba etimi di ewuo asem koraba timi bia no so no grow from yaduro no moja no ano ye den emoja na meka se eye 1 gallon eni kwan se sote sote a doctor for friend anemia yare etimi di ukuwuo enna moja no aso eni kwan se bru 1 gallon ne so doso bru so friend polycythemia vera e de yare bebre ebebrel onu grow from yaduro no eboa sisi ni padua no ma moja ne mro so na ema so nte emoja no a 4 months bia no red blood cells moja no owu ma foforo replace ewu so efse free nipadua no na ewu no so efse nya replacement nti moja wu ye ne no 4 months time no enu na obeyusu nti wa nya moja papa na 4 months time no me yare mentiapo na yare ede wo kwa no ti esi no go from moja do no se de be me bia nipadua no be fine sa moja na ewu na e friend belorobin no e se free nipadua no ma bra ewu ti se wodasani wu a yi free atasiafo asase so ni ekusi ho no se free nipadua no mu a e yare beda wani so me ye ka se wanya join this ti no go from moja do no se de be beboa ama sa belorobin no afi nipadua no enye se ka omu a e de wo how bibiri bebro okay midika ka se wo ankasa na wo ye omoja kwan be na afa so wo ye omoja dompe tenten na ewo mu no atana tenten ewo mu no eno na produce emoja no na ono obe production no so o se ne ho ye den ana o so odidi dompe ni odidi wo hia de friend calcium na collagen eno nti calcium ni collagen no ahye grow fan mu ma se ya be eno nti na ono grow fan mu na won kasa mu eye o ya no ene ni nyina akọ enkasa na aposo bia Nyankopon ya de bi wo friend glucosamine eno na sa category na ho na mo se de be ya kasa ho na wa hwe ya sa glucosamine etimewe ewie a ema waposo ya o ya iti glucosamine na ahye grow fan mu ma ti go from agedro no se de be boa amo waposo ya o ya de nyina so ebekọ amo afa ho se de be ya bibia be fine na ade bi wo dompenum ye friend echim maro sa echim no ono so wo hia raw materials no de produce moja no wo hia vitamin B12
vitamin B6 vitamin B9 folate uhwa brofuduro papa bia ho asa folate egu ho folate bronya free ho wosi fatimba brain men wai ho no wo ho wosi fa toto aba brain no sa normal we na proni ye na odi ayi sa folate na ye dre friend folic acid it wo hwe omu a omu hye danyi mogasem ana omu dompe mu ya omu ko hospital sa enro we na edema wo sa folate ye natural ti ye dia fry ye grow from magedro no se nom na nya hoto se de be ya bibia be fine waye mogya na wie na ebe pompi afa Akoma abani peduanom fa ntire bi friend actory ho na yare ahyase nyina afriba sa actory we pesemi kumnya edi kwase bibia fam ka emogya ode oxygen any nutrients fam no nti srade a yedidi efom kowre sa mogya tirimu a ayare emma mogya ne ntimi mfuro yie ntimi nkoyie nti basa doctor for to the low density lipoprotein mogya no konya mogya no so di kwanse konya ene ni kwanse ko speed ka bia ko over speed e yare na fresh accident na eba nti colon no e wo se Akoma no hwe ahode fufuro di bepia mogya no Akoma no di ahode fufuro e bepia mogya na mogya na kɔ no yes wo the pressure to Akoma no so high blood pressure asase nyina ha ne free mgrowfa magedro se de be yi srade na free ntirinum enye sa srade e begina ama doctor for friend atherosclerosis e mogya na na frama no nti be nu wadwene mu yie nu wadwene ma the right time a wadwene cells start say ewu de so wano ntirini wu a na kise wano chia wonsa dompe no mu isu ntimi mpija obi tia fom o se watia fom so se mgrowfa magedro no wo na so tifa edwa gagaga obi da na ne na sese no enye bonsam bia enye baifo bia na eyew oni pedua na e kire wo se bibi nkoyie woni pedua no ye de yan kase ekoko na ye growfa magedro no ti wo ho na so edi so briw wo ye adwuma wo awia so wo ye adwuma wo gya ho mefa growfa ni agro wo ho no Akoma e board periperi oni pedua ne kasa kire wo emoje wo mu ne kofom ana wo mogya hemoglobin na wo mu ne kofom ti na natika kra bia na Akoma e bo no growfa magedro no se de be ye bibia be fine wonsa no na yo tititi unipadua ne kasa kireo srade bone ye wura wo system nim onu growfa magedro no ebebo ayi afrim edura na dwuna wontimi na omogya wo adwem ne kofom growfa magedro no se de be ya bibia be fine aduane siwo na wontimi ne dia yare ye nua ma menstrual disorders eno ntini ato ye din Dr. Mensis obabi wo ha mfie du no omu ne nsa mfie num obi de ba obete ne nka obi de ba yaw obi de ba entwa obi de ba na yi clot ene onu growfa magedro no bibia be fine infections yare bone onu growfa magedro no e ma mogya na no yeden se de be ya infections bi engram en pompo bobo na paya mesre onu growfa magedro no enye sa ebo tirimu a ediwo na eba obi dware wi a na odi afin dwe ne ho onu growfa magedro no oba bi wo ho be ma bi wo so onima de efra na tenka growfa magedro no efise papa kura ni bisa atenka ede wo asase we so na wo si woni matenka na kyese wo hwra de growfa magedro se de be ya bibia be fa gi number no na mre na so ne kyerɛ be ya be nya drodi bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ba bi eto aduro bia pharmacy herba over the counters yen akase so waka se de nam a eto aduro no growfa o dende wo hye ka na no to bi bowura pharmacy na herba de ko pa aduro no na imo se opa bi atu e won kraman mu a ko kan shi drug lane Kenswa Keba, Tinate, Anabuachi, Angel, Ruta, Repash, Asama, Ekus Pharmacy, House of Drug, Vidama, Amasama, Nana Heba, Post Office opposite, once a woman, Anabuachi, Ubejabi, Koforibia, Gavset Pharmacy, Ubeja Growfa Majadrona, and Coco Hillside, and Aunty Akoma, Ubejabi, Tachima, Abidro Fee, Tachima, him fee opposite to Ubejabi, Takwani Pristia for Moko was a Bidro Fee. Bobo so unique heba obenya growfa magedrono wo takradia AA Mensa obenya growfa magedrono Elibo odalo growfa oho Cape Coast Boachi ansa ana pena Mankasim Air Social Station obenya bi wini ba bisa rade heba wa obroni ana 1000 pharmacy tamale opike Gwambela kumasi ha na Asante region de ba bia bebo awra bia obenya growfa magedrono di number no na bre no aso 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yesi dun growfa magedro no se de ma bi anu growfa an wa kama no osu nu growfa magedro no ifri se growfa makes you grow fine and grow fine de mi am num bi enra nwumbre mi num bi nti doctor ka odi se oka na wanu madre wie no
na wenu mada ho na wo se wodidi enche bia ye be ko dank fo ho maka chem se nne season na iwo mu nti political parties no matoto airtime ni spaces ni nyina enti no mate se NDC for be press conference bi enti ne ye be no pasho emre so na wote se NDC for kasampa cho o ma bre media generals ka ene ya de ye airtime no ye de ama wo Tommy Delight eba ma wo aduane papa edi a ebo no ewo fom wo hwehwe bebi Tommy Delight ewa omo wo Kumasi City Mall second gate wa ena omo wo kita 20 cedis peo kona ubenye aduane pedi jollof rice papa bi fried rice papa bi ubenye bi edi ope french fries ena ye potatoes no enu ubenye bi ena ye wo yam fries ya ye ba ire ya chi eno so ubenye bi from 20 cedis kono koho Tommy Delight ebe ma wo aduane edi enne pork ya spice no fine ni ya ye no fine wo hwia na wate se wo hwe na tilapia banko and tilapia okra stew ampesi any variety of kebabs nyina ko Tommy Delight obema obi edi ama ho ato na ni nyina no na wudi no so betime di smoothies apapa edi atache anase yogurt a enkwawom ahoden ewom eno so ni nyina every 20 cedis kono okọ Tommy Delight a obenye bi edi obetime edi wo ho obeye order no na wa ba be fa akwanya no wo ho ananso say delivery na pese omo yema won so a omo beye edi ama adwada ekopem memenda o hye adwuma se 12 ti sabre di aduane no aye ready ekopem se no ndu ebebo na kwesi ada de wa hya ase 2 ekopem se enwumre no wotwe ebebo frɛ omo number sie na ye wo order no 055 2523530 ana 054 8327 na Tommy Delight Emma Adriane pa endi mayenko Samaritan Villa Resort and Conference Center Sway open conference center papa ehwo enwunu na ehwo ehwam ehote spaces no eye na ho enchirewa eno ane Samaritan Villa Resort and Conference Center omo ben St. Hubert Seminary ewo Santase frɛ omo ewo 0322495180 obenya spa services ewo ho laundry services ewo ho omo sign of gym ewo ho omo restaurant no anopa ewia enwumre time bia bekobia ye bia aduane aye ready Sunday omo ye local dishes buffet eno ye lay aduane table ten utu sika ketwa bi de opese wudi bia na we de free 11:30 am ekopim se no 9 bebo de kwasiada koho Samaritan Villa Resort and Conference Center ne konye aduane pa edina de dekese no kra memende be na watwe 30th November omo se yesi bronya dua first nanka ye yankra ne de body ne esisi bronya dua no ene wontai hu Samaritan Villa Resort and Conference Center se 30th November ye Christmas tree lightning inti brebi enwumre no nsia pepepepe ne ahadwumedie no ase live band ewo ho bonfire ewo ho behu papa Christmas Father Christmas ubehu no ewo ho enama sort grills and drinks ahodo bia opese wonom no so ubenya bi ewo ho Samaritan Villa Resort and Conference Center Dank Herbal na membra wo hwe na yendi nkomo yewia na yaba Andrews nana wusu ho ni ato ayo nkomo pacho ho ye de nyame adom me ho ye antene de yes ye boni tetewe hu nti ye boni tewai matia yo yonkwe Dank Herbal Complex Dank Natural Health Care Complex Dank de muni me dada se na de bia e ba ye be ye no no last week ye ba ye no ye be kan nsem bebre e fa yapomden hu hia no ma ye nyina ubuso obia bibia fa na problem obia o problem bi nanso so ubenya apomden problem a ubusa ni pa bia obeka se ni problem e ba akopɛ obeka se sisi o pa apomden yare e ba ni pa ho pɛ ni problem si nyina ba aba ya de ba akopɛ o pa aresa eno ani ade a wo hwehwɛ nti Dank de yen ye bia bia se wo ba yenya abotre ne ye hwehwɛ mu mapa ne ye hu yade a hawo ansa na ya mawaduro ama atuase esan se mpepi ya manfo adwen omo se bia wo ba na obeka kire me se utia wo ya no bebere betimi ama utia ya wo ya pressure kosora utibetimi ayo ya ana obi wo so adwumade bi ne wakoye na ne tie ne ya obi wo so a ono de ne de ebia ne system na nkasa bibi enkoye o baabi ana system na nkasa nipadua na nkasa ebo no nkae bi se bibi enkoye ntiniti ne ya kakra ni nyina e different bia ne kwa befa so a wedding ubetu ase na wantu ase na akonom painkiller unum painkiller na ya one de be kofom na so problem na hawo na sha ase a ma wuti ya ne de enko nti ubo Danka ade ba kwa ye ne se ye ntai maduro basa Dank de uba ye nhwehwemu ansa na ye be ye do se de ma wo no na chese ye hu se problem no na aduro bi na wo se ye de ma wo so a na ahoto
na unya nti na dank sa wo ba ya so e ho bia se mrane se ahotofie efise ho de wo ba ye hwemu mapa nya mawaduro a ebetu wo yade na se na wonya ahotɔ na ahotɔ na e wo dank no wo de bia kofie dank wo ba ye se yade ahodo bebre wo de stroke ba dank ye wo hunro ho a ebetimi asa ama afiri wo kra diabetes ye hu adwuma wo ho nanso so yade ko ba ko a ye gye hu din pa obuso obi a obeka se dank no eye namu sanyare STIs yade ko a chese yenya efiri bema ne wo ba nkita wudie wo mpam na STIs na dɔɔso namu sanyare na dɔɔso over 35 be aduasa be enum ne akire enti se wo ka se wo bobodin a dɔɔso bebre na bia so ne de ye ni bibi te se gonorrhea syphilis ye tate chlamydia na bibi te se HPV entante human papilloma virus na so menua ba human papilloma virus wo so na se wa nhwe ho asema nka etimi o sebeka cancer ye nua ma no enti ehu pa enya yade a chese yedidi agoro sometimes STIs ya kan na se nam sayade ya kan ya etimi ye obi minimu obi ani yade nam sayade na de ba na obi sa se doctor adenti na wo kan sa obi wo no ma sabi oni maame emra no wo wo no na ne maame wo nam sayade bi na fra nani so hu enti owo na ofri ni mu ba no nsuo ni bi ayeden akonani teze akoma na niare bi wose me de wo me na mani ye me yadadaada mani ye me afimi nkura bi ma bi sambre sa problem na se ya ntu sa na mu sa de na aba na system no mu a eni duro bi e wo wiase bi obetim de agu ani enko enti se wo ba danka na se ye analysis a ana se ye nhwehwemu afa wapomuden ho a ye be ye nhwehwemu a ye nhwehwemu mapa ne hu ba bi a wo yade na efiri ba obi wo no ma wo ye bema ono de otimi ni oba da fine ne bema ne mema sem ne kama but woni oba be da oba ni timi fa furu onim de ntia wo se o mitimi ni oba da fine ade ntina oba ni timi fa furu na bia o de kwhye oba no obi wo hono ma se ufa ne hu nsuo na de ko o de microscope ehwe ma je se nkwamo no hu ba kokora wo obi won so obehu ni de ne ba ko na etuetuam na ma ko no kora etuetuam no o mu sa ni ahoden na saa ba ma hu nsuo e be de na ama oba afa furu enye yie enti se wahwa oba ne bema hu kitamudie aya ware sem ne ade se munya problem e wo awo mu a ade ba ko a wo sem ye pa ne se e wo sem ye nhwemu mapa efa enamu saade ho e se mo ahwe yi enamu saade kitua bi ta ba bi e betima dimunya ahwe kura betima gu ade ho e bi se we de ne sabetene we so de ne sabetene we so na akofa nsem bebre aba ti wo danka de bia na etu amanfo se o ba woni ohun kanini yede emra okay mu nyina mo ba se nkura kwa o ma woni nkura na yede enka homra won se mfiti ase medi ka ka kire wo se obi wo no ma ye wo no no na onya ne de so hu it is one fa nkura na ma ebede ne ya hwe ne ehu se akura no kura se ebi wo no so mini aba ma mfa numbers ni tudwa obi wo ha ya bone de skura da your person of frel sisi a numbers ni 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 30 0266 59 33 30 odofo kai hu say your location ye pechi number 2 pechi number 2 ne wo say wo ebia ofri oboase na eba ofri dunkwa na abekwaya ne say wo kache driver na ase meti ni say ubesi e wo to the junction usi ho no ma buso bia say opedank ya so ye bia de obeba taxi for ho pragia for ho de obeba ofri tech sofo line ana ase kejeti aso na eba wo de kache driver na meti ni say ubesi wo to the junction usi ho no ma buso bia say opedank ya so ye dank oba ade a ye be ye ansana ye jaw kra mo akọ ne se ya hwew ya de awie no ya hwew ya de awie kra ye hu se ebia syphilis na ye wo ana se chlamydia na ye wo ana HPV ne a ye kan bi na herpes na ye what na ye wa ye wie a ye be se tufu afa wadidie ho evi se ade ba akọ ne se no kwasem se ye tu ya de ase na se ye mo waduro efa ya de bi ho na se wan san hwe wadidie mu yi a sometimes wadidie no kra no etimi sei aduro ni feta ebenya wo so na aduro no full benefit ana say aduro no mfaso pa wo se nka wunya e wo apomuden ho no bo se ne wo anya nti doctor tem bia oba
ye hwe wi a ye say tufo o condition de e bia aduane wei anyway de nka wotwe ho firi ho for the time being na be ye pa obi wo so de a wo hwe ne condition a wotumu say aduane wo so oja di kura because baby e de ne kɔ no enye kura nti dank oba ye hwe wo system obi bia sa oba ne aso na obehwe a ye mfidie bebre wo ha ye de ehwehwe mu nhwehwemu a ye no ye nhwehwemu na kwa kosi jade no so pen ye ni bibi say oh ene jedro we ne kohwe bibi say ni dank ansa ne be yi aduro ma wo no ne hu say wo yade ni na ehu aduro so enie ti ye de ma wa na ahoto a wo dank no enu bi na wo de kɔ okay wo numbers ni bi man fa me numbers ni say to dem numbers ni 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 30 0266 59 33 30 I who say location here Pechi number 2 and ye wo Pechi number 2 near wo dank yes I am rane say ahoto fie bra na beje ahoto ye da sepa doctor na yonko geo security services nso wenya ahoto awie no e wo say we ye adwuma geo security services a private security company openkofo ne o ma ye adwuma e wo enkran tema e na kumase e wo say we ye Ghana ni a wo Ghana card we di 20 years e kopim 45 years e wo say ultimate troubleful okin kan brofo enso na uni criminal records bia no police fo ni asem bia san say omo fa wa ansa no be found police fo be hwehwe wachi ehu say uni criminal record e bia na why your security service adwuma bi dadia or say it is an added advantage omo year recruitment no if 21st of November na che say ya wade di anim ya na omo sha ase ewo ahojo omo ben Golden Bean Hotel eho na training no ebe koso omo hostel e de mamu amowo enkran tema na kumase ye foul as security officer obeje 900 Ghana cedis security of supervisor and so beje 1200 for number here 050 109 5580 and 0241 415890 Anchor Aviation and Professional College and so se besuade na be air hostess and na se cabin crew staff health and safety management omo kire bi e wo ho travel and tourism and also omo kire bi e wo ho 1 year and ye de chade no wenya 3 months practical attachment wo wasi and na se any other higher qualification bia na per se Jumedia mabubosu uye bia eno ane Anchor Aviation and Professional College omo West Vijay Takrade oben Dr. Amwa Clinic ho ena obehu omo Accra enso omo wo Joylink Travel Consult wa eye Domi Born Again ena omo sign wo online study options enso ewo ho forms ni bi ewo Akoma FM ye front desk ya 300 Ghana cedis deadline no 15th December na afein so for omo number C 0200132746 and 0244886929 Anchor Aviation and Professional College 3P garlic mixture enso dra ya natural garlic ya beboa ama hwan ye den papa you boost immune system no blood pressure na ewo shubebre anase ewo form kra copper 3P garlic mixture na enom Johnson mu yaw anauntimi enjonso a 3P garlic mixture ubenya bi wo pharmacy chemical and herbal shops nyina Piwak natural and 3P abedjaman so for omo number C 0248928824 0248928824 3P garlic mixture ewoto a ebom ehunu ye kokko garlic no so eye kokko a eda ho tete natural spices ebema weduane ayede ukodwaman so also opetiti natural spices mini akose dru ha intoba be ka tete natural spices no eho enkomoni yie ede achopa agbozo herbal clinic enso ebema oho ayewodin papa clinic a okwa yadi mfidie show ni peduani mu ansa na yehu hawa hawa ne ma ho adru typhoid fever me yema nka wotin sema ayokoso wodem ase typhoid fever junso mu hawo usisi ya ni nyina agbozo herbal clinic o kumase de chemso May 5 Old Insurance Junction wa na obehu omo frɛ omo ewo 0553417752 enkran owo kwashiman oben ohene na himfie ho frɛ no ewo 0241750282 Andrew Nana
wusu e wa ha ye no no e bo nkomo na maka kire mo say ye wo se edi kan ye sa ye niam nyina ansa na ya toa enkomo no so say be ya ye hye nkomo na se a na ye break bio ntina na mpa chewa dauma hu ye mobo na ye nji aboafo nkra to esa minya bi ntwi face for da akos no mama be me de ya no na tonsuo ma ye Aunty Bea boko de ana no kai ajo ho ajo me ho eto de abre mi me kwa mi de ni ana me ja no amam na mi amache ene fama me na me fancy na obi ehu se wa be che me we ye stew ana we ye garlic and ginger ana jollof we na me fanje mi am de begum na usu kwa to we nya me ni obi adia we no kwa me dia o ti mi ni me kwa me dia me da say it's natural spices tete natural yes aya come on Aunty Bea kwa me se me mani bi na we no na tifi ya na wa be dia spices ajosu akos koso aduma dosu tete natural spices yeah that must Aunty Bea aya come on say ehram dem ha no kra no dey tie say the scent I'm not comment we yan tininim and in fact artificial colors be ham fry okay and in fact near ma wudi ebe ma wakoma gi hwinwin bia enwumu eye natural sa ti we na eye ginger ene garlic no eye ginger ne garlic no nkoa hwi nimu entini mponim na fe na merere akeke dro bia oh what serious when so na eboaye amani amagiti bia kogu ye so eti wutina wudi gu ho a na wo ankasa wasa wo nkyene se de wusi penchene ni bia na wudi egu ho natural kama anan bia utimi ade kama na yehwehwam ana ye wo jollof no nso enie anti obaya jollof tete natural spices and I would be your jollof no and now kwa yasi a de nti a ye tete natural spices okwa yasi an nkofo dwede ho se aduane a me ba be die me wie ne makoma obisi na me di jollof no wie ne manum nyina ye me asi kire enye nipa nyina na te apo obo ono mu a na ho shada mfa ne tinye bibia na odi but tete natural spices dia ubetimi adi enkofa problem bia emrew ese we why you stew na wie no watie gu na no jollof de no betie gu stew nim what you say na say akodo mu yie pa ansa na ade mu na gum na afi anu amo na fra na taste na fa emo no what dia me ra dem hwen pegi be je na fe aduane e ko do dia hwim na nya sa keto ko do dia me ko do jollof me best meal na wo de gum na wo de anu jollof no na aye fine na we so stew de ya mesrama amoto a mo hwe ho se wo ka se stew no stew de na atede ama wa ebu ho eti we so wo ye stew a wo fa jolo emu bia fra stew ni sa na wati na wo de agum se wo stew ni do so abetimi atimienu kakra bia abetimi ate ba ko ni na depend se de wo si epe no na wa ye ni sa pepe e de ama eni ti na me de aba e ba be kire kire nkofo ko dwomu a se bronya ba e ma no bronya ba ya kitchen be ye hwehwehwam ya dia ne be ye da e tete natural spices men ko fast spices bia nko ye dia ne man ko fa akoma nye omu hwehwem bia ya dia ba edwom market ya dia ruam se utie yen na upe ebietu Aunty Bea na nkofo se adwuma ni krom ha na ya na eme nwanwa me se me de 1 week ejina kajetie Dubai ebo tete natural spices ho debro me se 1 week no na maton 105 boxes ampara 105 wow what do you see cash me come through 105 me the 1 week anu kra na me nkontrem o me ko be 2 adamako ho ntema ye 1 me 1 week no me to 105 boxes me ntina won ka say adwuma ni ho me sra wa say wo pe ebietu ana say wo pe say ye ma obi na wutukoton ana wa so di bi ko fie na akokodia me de numbers na beto from am sisi a na wifi me say asit antini ya fa artificial colors bia enhumu wonam no fagu hu na ntwena ma fagu hu ya carry powder de ho ya me ya ma fa ama nyambo adare ba no me de no so beba se akokọ na mu a wodi bi ache ho na ntwena ma fa bi eche ho se tilapia so tilapia no wo wofro ho kama awie no wo pese eguwa na se frama fa ho na wodi we no afa ho ansa na ade egu ho se frama ne fa ho a we na kye tilapia no kama e bia garlic ene de poko de garlic ne akakaduro no na wodi egu ho
na aye kama e de ma se se ubowra edwomo a eye Kumasi Central Market baby aye di dwa bia no bodi se open tete natural aye bebrebe so last week me se me ba omo so omo mame yo me meja me de wo fie me kwala ba nyina obi so nyini de ti me peti aba ko sei ti omo tete mame omo se da omo so omo mame dabi koko fa wo de no ye de emfa ma we try set tete natural spices and crop for ajatum eti me sremo a etufo omo frɛ ye number 0245 58 09 57 0245 58 09 57 baby a wo bia no pese ya ye de brewa ye de be brew o pese ye kiro baby a ye wo na betu bia ye de beba ye be kiro no aba na waba ba betu bi mama ye hwe aduane die mu yo na yare nyina ye aduane die ye say ma uja de ho no kitchen ho ma ho nya pharmacy what you say waduane na wudie no maninya wadro na etimi aboawo eti wadia yeso obi etimi di aduane so ye timi ni ne saa wodi ne saa na ayepo saa na da wonu awo so ye nya bibia be frafra mu eti yaye ginger ene garlic ni nie ena yaye stew so de enie ena yaye jollof so de enie mo de ye da me na ya so mo wo fish chicken seasoning and a beef nyambo next week ba no so bi betre and your carry so de e wo ho eti mo fanya aduane no ye ndi na yapomu no enya dendenden mo a mo se adwuma ni ho no so adwuma wo ho mo fry e de so yera me mo fry e ni be wi amena twa bo me mo fry e ni emre mu bi eje wo so fi no ati be so go adwuma we ento kwada da bi eje wo su besi masa de me me de no me travel no nyesa o nim sa na baba to kwa kan package bi bro me be sia no ha ati bi tete natural spices and ye dia bra busia fo mo fra ye na mo metu bi nkonkoton bro nya aba egu pompa ntre so a fine esensen won san ho no ko ho a fine wo ton ade wo be wie na mfa so bebrebe we aniema we mu no wo be hu ni say nkete but wo be wie na wo be tna say abe check business ayemi do I see make can't alata dwampa business ayemi de eti mo fra wo 0245 58 09 57 na mo ya wo ya go beluchi ni esimu number na e wo screen so no aka 5 baako ama ani etu wi akohu beluchi e no oni mu ni nkomo se mo amobeye foforo de abre yes the me boy di anso what even so 5 baako ayira what I say asewo ye ni ama mo 5 baako ayira so ye ni de ba ye na mo de ba ye 0245 58 09 57 it's natural spices ye da se pa nyame ya aduma na wo twesende fa beef die no emra na akokọ die no na no so bia ewu senia esite afa ni ye betoa ye nkomo no so ye ne Andrew nana usu na edi enkomo efa aware ne be ma aware hefa na oso de ne yire tena ye ne nana amponsa apple the first ono nso eye bekwai dwanto ahema ye no edi nkomo no menya ne ntie sese na wa ahoma no so kra da okay we free ahoma no so ye bekọ na ye ne nana nso edi enkomo nana usu membra wo hobie na me bisa se tete no se bema te se de wo kirem no bema so aware no pese wo ware no na ehin no ware wie wo se ode na yire no ekotena Aunty Bea made ase bema so aware a na ofo ndi sa ankomo na se na make no se ehun se sesei wanyini wadu mpani mfie so utimi ye adwuma mesika ba wonsam ye nkromu no de se na adansie na enye din pio ye twanua de yanse ye twa ofisa ase na mawo wa kuwrem ku twanua na wa kyekere wa wofo no nuanum kuma akora beboa wo o chi atadan ye yi nti wo besiw de wo papa de wo ne baabi ono maame baabi ye tete wo no baabi amodanko wo a waduru mpani mfie so a wo ware no so so ye gi ofisa ase mawa wa ye ne saa bi papa akora beboa wo ne tare ne ade ne ye de communal labor eno boa ne ade boa obesiw dan no obesiw jade obenya nya obedemu ni ade waye ne kama ansa ne ehunu se abranti afedi odru ni mpani mu ampa nti wo kofo oba ba fie no on faro meda
sabi wini no si akache okay wonso wate ho nti mpanyin ka sabi ese enyina apɛ obon enyina apɛ obon yes ai se wa apɛ obon wa do wade ato prete wa wofo na hwe ama wate ho ansa na wakɔ akɔfa oyire no abanti womfa no ma ɛna ne agya efie ho oyire ne wo maame mmehye gya de baako emesoja tete no saa na ne tie na ɛno no ɛyɛ sɛ ebusua asase na bebi amaame ne papa dan no ɛwɔ no ɛhwa na wo abrante na wo nso mfimu emia a wo pese wo ware no wo so wetimi abɔ wo bon kakra ɛwɔ sasa no enye ho o sa se wo papa fie se enne afoforo de ben a nti na meka se fisa ase se de yete plot no wo papa de ende wo maame mo nuanom keto amo atena ho enna a wo so wo ti wo hin ye hwɛ the next available space na asase ne bi to aso a wo nso ubetimi aye wodie nti enkyere se ebebata wawofo de no ho sa debi o se no so te no ho bi kura afoforo bi atoto a wawofo de no so awo de akodi akire baabi nti wunya eye wodie no a sabre usan kura ye se kua nze sabre de kua djuma na na edoso nti bi a wo so utimi do weburu enya wo kakra utimi do wo mu bi adjuma wo ye bia no wo bo wapata ne obi bia wo ho nti weburu ogu wapata so wo fie baabi a wo da obi bia ho na wonde wo yire so e pa akotena enye wawofo nche ha enye wawofo nche ho nti opene so wawofo ne ususu hu se ya watimi ate wo ho enya odabia enya oba a wutimi wadwuma enya usikai ene wo hia se oba beka wo ho se abrabo no enya wo nko na obebo opene so na oba o mekọ akosere na ma wo no benimfo agitum ne ye ne ho ade wi a woni no kọ akotena baby a wo so abo wo sesen no na woni wa ade akọ eni nti kura wo se so de nananom na omo fafiri unyankopon sem ya na ye ka bible trusem nyankopon ode ne hunim de ehie nipa mu nti ansa na ye bekenkan hokora no na kire sa obema ebeja enna ne eja ho no ode ne ho akobata ne yire no ma ye honan baako na eye adwuma wo sa kwan no so nti waso aware na awofo no watena se no waje atum no ye kofa ba ma na woni no akọ mo bra nye yen ya ha na woni ne betina dabi okay utie ye nua ba ne nkomo na ye nua no ekiremu ede kire yen na dia kofa ye ani dia kofa ye nkomo nyina bai ennei tete no kra te se de wachi na te se won sign fa oyire no embetina o na ni waja nche hu bi dabi okay disadvantage ben ne wom say me se me ware a me papa fie e wo ho ntimi se ne me kunu besen me enko na me nkotena me papa me ne me papa fie ho because a dine da hwa yibetimi atena and the other way round be ma no so say e fie no a dine da munti yenko ne kotena me ne me maame ene papa fie ho anti bi se ne me di kan na aware ye ma wona wanyini enye nyini se wonfi na kwa animu anu aba akokora no eno hu hia baako e wo se wonfi no kwa animu then ne etoso bi no se o se wonyini wa adwenem nti marriage is for the matured okay nti se wadwene etimi ye adwuma se obetimi ne o yire no mo atena se atena mo ba bi atemo ho na mo so mahwe mo ma nyame de won bedom no eno abo mo bra kwa animu nti yenko ware metena ya wofofie nana so bodwem ma me na yenkwa ahoma no so na me ka se ene ye bekọ dwanto ahema ho san komo we de gise dwanto ahema na abam ne yakopa chewa ma yenua ba no na aware ne san ba mu biom nana amponsa apel the first oye bekwai dwanto ahema ono ena yene no edi yenkomo afa asema yeke nana wada ma pacho ho ye de yo nana we de na wie ye ba wo nchen a ne ti a wa nyina ne se yenua ba bi a waware oni ni kunu no wait your mama nchen wait your papa nchen omo handan entine mu say married couple na emom na ya na be ma no ko oba no ho de efre ne efre ne Salome no na oba no eye cheche ni professional teacher ni pa ena be ma ne mama so kokwan so kofa enam ena be ma ne say oba ni njai na edwuma no na ometna o mama ne nchen na omboa mama ne wo enam ejuma no emu na oba ne se da bi san komo we de onye enti anu nti ne niama kakra na ewo ne nchen no ne kunu ne ono ne fie no be ma na be fa ne niama no ede ko busumi nsia ni on si fie ho o mo amehwe ne ma o mo akohuma because oba ne say o betna ono be ma no e ma me fie ho no enti we yan community a wane ne say me ma ware na wo so de me kwatena o ma me fie ana o papa fie say ye oba no
ana be ma no me so me se betena me maame ne papa fie san se e dan wo ho no na wada mo ne sunsan so enemu ene sen ye mo do ase di ase so mo sa ko ni na mi kan che ma mi che te fi na na de mo se o na do ba ni ko ta di se fi ene fine e ko ti program e mo de na ba me se ba me ti no ko ta na ni ti o ko ya na o fi because when na me e fi ma o ba ni ti ni je ni ma ni si so ni si and apart from that so you know obey the fear no be on the Emma no more so me I mean thinking they say one ko pension and I mean to both you say the likeness I'm a man calling and I'm over so you can do my car next never do okay so be no okay na we twanitia e de amaye enye right na obi ka say se enye ebusua fie aye compound ebusua fie te say the first your friend compound house no na emu se bia papa no ana say o maame no kra ni nsem obi we si ni dan fine mansion fine bi na bi ono one apartment na ne ba no be ma no enso one apartment na okasa od ne yire no ekoho ana say oba no nsumpo enne ma no bebre na so aye ne ska wo mo nsem ebia na oba na akasa so ne maame ne papa so ska wo mo so nsem o mo so esi mo die fine o se ne meba instead so look no be kwa han dan no e dan ma apartment ni mo betena ho na papa ne maame so eso wo apartment na eno so e de how ba okay because what was here when you are near a conversation man be debia okay me ya so the man be man ya kra wow nti da kusan ko ya obeka afi ndi maka eno de ma se man dia ana bisha okay the best man say me nya wore bible kura ka so wore ya ma be ni ba ko nti the best man say so hard dan na ono no ko okay the best man say so I feel more fed nti ono asentia I mean no na wo I na apart from say any aso no mo kra no twitwitwi bebe mu no one ne kunu no kra ma ware no kra mpo no ebenya nsunsuanso bi o san se minim say ye dan aware de da ko bi entokwa bebe mu eno sa no say no so bi how ba look at you mommy boy in fact of me sa man say omo me yin nso a ka che ma me so I'm so trouble do happy with that enti ocha okay ma me kasa ana me kasa sa ma mommy boy no yeah we should but no mama ne I mean we be baka che na me don't be peace in the house enti say be me ya ono on dan not the maame nchen na o ma na yire so kwatena ne maame nchen na afa di osesa o meboa me maame de ne ofie okra wo me niama kakra na wono kra ma besesa no gyanto ahima wadamo ekwan be na obai onfa so anamon be na ontu se be ya ope okunu esan so ne wo mamienu ebetimi ama ne wadwe no ejina the best answer when I'm good person in the hand when we got on ko pe de mi na e wa ni mi ya no ko pe ma na so de na se be ma ya ye chinchina atwan se betena me ma me nchen because e dan wo ho a se oba no onye dey chinchina atwan e no na se ye tete ye nua ba yi una nan Akoma FM ana me ka kan say now is the trouble because what I mean let's say before if you be una be you can do over okay yo nana yeda sepa na ewie won so umpanyindwen a ode amaye na yewie a ye be flow behind the scenes na obey ode na sem ba ye say wada mo efutuo bi wo kwa obetimi di ama no esen
de waka ache yen e wo enframemu ya nti pacho ye wie program ya ye besan afrel ye ne aponsa apel the first na yesu ye da sipi say ye bo opunum na oje ye nso oye bekwai dwantoa hima ono eno no so de ni mpanyindwen e de ababeka asemi bi e de ache yen no na wusu afedie nkomo ni nyina e wo ho na wo ka say first no ye ware na be ma ni tukọ dia enei so e wo say be ma ni tukọ sa na tie okay nana ni din no so ya na obusa no correct mi minim say oyo oba die oyamponsa be ma na de amponsa ne ba din no yamponsa amponsa yes amponsa very good yen kana amponsa oba ni din no amponsa ye be ma so amponsa ye bisa na yi se sa na ni nana bilawia fe nana ni yembisa no amponsa okay na to ahima wo asante be kwai obeka cheme okay amponsa me ma ne de ne kakabo de no ne mra ne no oba ne de ne ye obeku okay yo obeku amponsa very good ene de sa me kan me simesua de pa enim se nana ebesiesi sa na da so tie Aunty Bea sene na me ka no be ma ne de a wo kan metimi aka sipie sita se sa brantie no maturity na America ni bi ye ka maturity America ka say enye the number of years ye kan we ye 30 we ye 40 until we ye matured and ye just a number okay nia e ka ho ye adwene num okay be ma no ne ntiase pa fa aware ho ne san aware ye wo ene me abrabo enye yen ye mo yen ware ma busua. There are instances na kura e kan ko kakra bia maame no kura se bi oba ewiase no nyame che no ba be ma ba kope ono so nyame ato ne nsam watimi asifie kakra ka esi wo hu se efie esi hoyi me ne me ba be ma nko a me nko a ebro me so na me ba be ma e be ware na watu afirifie ha ko akokotena baabi na me ne hwan pokura atena ha single room bi enti obetumi enne ne ba be ma na ka se oba opeso ware no mepese obeba ne ne na trafia ha na oba be kan ye ho obeboa ye nika ne bibia mu na mo ntra ha mo bra ma mo ha mo ho efi a mesie si wi e kina kra mini ho a hwan dia eye wo a wo dia so unya sabi na abrante ni hia baba obi na hyase na odi tu nanim se adwa mepese me ware wo ne mum mi die unim se me enadi me bakro nti ifie kakraka esi hoyi mi jabre wa ho ne yakwa akotena he de enko a nti so obepre so ama me de a nka me no obekwa akotena me ma me fie ho so one ne ka na oba no pene a mfom so bi ani ho okay eno ne to da ye se wakwa aware pa senia me ka oba yi sa na betimi anya be ma bi so a ono so oba na opeso ware no ne ma me wo no baba wa ba akopɛ ma mi Kumasi Dream Store bibia wo wanya bibi wasi ni fie kaka se adwa me baba ba akopɛ o tu afiri mi nkyɛn ni kuro de nakɔ nti ka mesre se abranti a pese ware me baba yi die maye wa ha nyina wonni me ba no ene nananom a mo bewo ama me modia nti ma mo nham ho mfa me ba ne nkɔ na wontena me nkyɛn na mo nya me anika na me ni mu nyina entrefi me ba be ma obeware me ba nka ye mase enso me fa o se me ba be ma ye fi ha ye ni be ma bra betena ha na bra be hwe fi yi so na eno nkura mu no me amadamfo na kwakwa be kan kire o se be ma de se okotena wasi fi a na wasunya goda osunya de goda echesen utra anye ya da kurubi anajo oni ema na ye beto amane ho nti ye to bag we fa ha no adaibo na waso ye to mpabo afa ha no waso ye to shirt fa so no asamba ni acha ase tutu oni ama to da uti anye ye betimi akowie sa nia all kan de akira ne se emfa ho ni se de ti bia be ma de se wusi waso aware a to preti okay ware oba na ne no ntem ho enkobo mo bra eno eye maame ofi se owo bibia bi wasifie na ohia nika well sa condition no se wontimi meet wonya ready say wo betimi a fi se fie na wo komu no maame no se de na na hema eka no sa ono so kwa akofa se mse waje atum se ne babe o fa se babe ma de but o babe ye se
uti anye ye fie obibi on ne be dictate ni ono be kan ne be ye dwuma fie ho na obia ewiase nyankopon de obia fa ahodie ma no ti abranti o ababa wo bra onyine no opese ono so odi ne ho so nti mikunu amene wo ware yi esese meye obia wodi buoni ni die mame se wo yere dofo mitime kire madwene wo ya setene mu na be kwa akoba se sanse wo ma mi sikenti ni a wo ma me be ka na ekwa akoye adwuma ma ware mu na me so wiase ame bae no where lies my independence. Okay. So unu za Aunty Bea nti me nso so me ya babaawa a obi awo me atete me amadu me mpani mfie so abranti a mene na ekotena se akọware no yenye ekọ akọbọ ye bra e wo fie e wo se miminya sei wo mu ye recognize me say me nso so me ye oba sima me se fata say ma dwenkyere eye adwuma wo abusunya setena mu. Okay. De nti na me besan ma wofo wo metete me a sukuu na me ko yo adwuma na mesua yo manyini na afei die me kwa aware a makwa akotena masifie eho mini sei o se nana hima yusu tem bi say mommy's boy yes daddy's daughter safo no nana montu ni bibiem enkwan ye bedie kura no bebusa sadwa mami ko busa maame ede na Aunty Bea so mo ne auntie for no okay ha mi musa say na ede na Aunty Bea na wano okay nti de ono ni maame bedi no be me ya no ofie ho da de so feel say me so manyini amadu mi mpani mfie so na me ni mikunu aware bi kura nyame adom ye baby yen hwe say yen so ede na yen ni gi ho a ye pese ye die ede na ye kondo yen ba no ede na obedie na nkwankwa ye sese ede onana bedie na akwara na bedie ne senti sasumdie beba mu pa emfa ho ni sike ewo fie emfa ho ni fikese ya na na esi hokwa me pese me ne me hokani me kunu dofo ye benya ye baby a ye betena where my voice will be heard metimi a kire madwene a kire me kunu na ya fa adwene anamo a YouTube bia bibi pese ye bia na ama me ho se me nsoso me yobi otie nana hima nkomo ni mu nso a yanka se ye discussion kra bi nua Peggy enso ekan ana ewra ekan o se wo ba be ye more of efie no house help somfo sa etisa sa pepe o besi ma me niema be ye bibia o pese o ye bia no gise Jackie ko busa mama na wa ba be cho se yin eto da kra be ma ni ho a ma me no a na ebe frɛ wo se bi wo uru mana bi ma no aba be hwe na we e basa e ma oba no fili se odaso a se owo nku asom mu o se onya ne freedom na ono so timi edi no ho so se efie na wote ba bia wote no ono na odi so as oba okay that ben ono so benya independence ye wo no wa hye ne maame ne papa ase a ene okwa aware a wasa akwa akohye ase wase that ben ena ono ne fa ahodi beba na famu o hye atade akura pia na odwene ho hwe se fise to da hwa opia bonten anase afre no adwo atade we die enhyem afei na akoyete se wanyini waware na nso onne no ho okay ewiase so onipa bia mpesa unyini duru ba bia ohunu ho se esese onya ne fa ahodie na nso timi bɔ ne brama ne ni gye no ho so ohunu na ama self actualization na me fa me mpabo ahye fa matade hye me ni agye mo hu se me nso so me no me nso me ne adwoabo atema me na nya adwoabo atema de me hye kura no Jesu obi na eka de me die Jesu obi na eka me fa we ye sida bi enko enhye we enni we enko ha oyesa for how long is she going to remain under slavery? Okay. No, who say anyway that so she will be niswase. Okay. On ne no. What course school you be? Degree when you be say your first or second or say PhD when you be. Still somebody has to dictate. Obi na also children say yewe enyewe sia emfa debi. Na obi say odonti nya hwe nka wonko. Is love enough? Any order no say papa ni ade wo yi ano so wo say you odonti a o si odo be ma no ana say odo oba ni ti no
so o si me nkotena masifia ye beko odo nti o se me do no emma me fa ahodie odo emma manigye ense se we no akoye odo tosom okay me do no ede me kwa ede ka me fa ahodie nyina ede me kwa akohye obi ase a me ne me ho sa do no kra enwie peye so se odo emma manigye me feel say me very independent. Okay. Me say me the woman of the house. Me ni me kunu. Ene me kunu ni ho a me na mhwe fie ho. Me kunu ba me ne no. So hono nyi obi na kire me sani amensi enye me fie. Wo yesa wanigie enwie peye. Na onipa bia na nigie enwie peye no. Na chese onyini. Wo da so a ye da so kire wo. Ye yo adichie bia mu nia obi kire wo na wo yo. Okay. Ni obi se ko ansa na wako, obi se da ansa na wada. Da bi onipa bia ampesa. Onipa nyini du ba bia. Opese onya ne fa ahodie. Na ono so ni nyame obo no ni nyansa ne adwene a wode ma no no. On so timi de bo ne bra na wa hunu no ho se me nso so me di mu Aunty Bea ni. Yes. Yo etefo ni ahwefo ye ne Anju nana wusu oye cheche ni na ene ye nkomo na ye ka ni nyina efa ye nua ba ode nasem ebeto ye nim se ono ni ni kunu omaware wait here o maame ni opa fie we so te opa maame fie na be ma ne se de adru ni de o so oba no tu ebetena ono ene o maame no fie ho no beboa ne maame no kra na adwuma a oyem ne maame no ekọ enam kwan so oba no so a professional teacher waka be man say ne se wo madia 6 months ni no chop money no visitation nothing inti ice aware no kra egu anisa inti no ye fa asem we nyina e na ye bisa say whichever way say wo oba no ufie ye na waware wo se be ma papa ne maame e wo dan kese me enkotenam eno ni susanso no say neti e na se be ma so e say me so me fie ye edan da ho ya ware besin na oba ne enkotena ho eno enkomo e na yebo show ye numbers no eto ho enche bia ye bebie phone lines no na won so ode wadwen kire e won komo ya yebo yi aba e 0243114497 ena 032249803 show numbers no egu ho be in about 5 minutes time ye be activate your lines no na won so afre na woje wadwen kire no e de aba na pato ye kasa ni nyina ne ye kamba oba no side no yanko be man side nso e se me bia me so me nsam ye e just few we si dan kese pa me nkwa na bia me ni machiri ba yete ho na dada nso e hye ne manhwea baabi na me so benya me dofo me se ene e dan obi anim yanko ne yanko tena ho papa nkwa na wo ho ne bia me nua ba ko mienu bi be man no ono nso e dan kwasum no bekom oba ne de yakase sesi obekon kwasum soto be man no ono so kwasum be na ono so bekom Aunty Bea me da se afanu ni nyina eye adwuma kro no a. Oh okay. Se be man so ekosa akwantu no a. Se dem kan se na nakwa kan ne se okotena wasifia na osia goda no. E wo ho. Oba siesie no ho a, oba ware ni osiesie no ho a, emfa ho ni na adwuma a oye, ni sika a owo. Ye gitum se ni kunu na asiesie no. Ehwe no. Oje ni munyam hye ne de man. So bi kura obekom no na oba no ni sika se mo soro se ne be man. Be man no. So ye die munyam hye ne de man. Enti saa na tie be man so enkankan kura ne se bebi a efi a wo ken bi oba ni fi eti saa no esan se hoye nti oba aboso obi okura adwuma titu bi nti be man no kura wo baae no onkontafo ni obi ofi ye be access wahwe se na wo so adwuma be na wo ye na osika tesen nti se wo so sori na ya brantie a se krum ni abrantie utimi wo gumu so kama eye obi kura se udi ne baba esika so hunu okay na so se mutimo kuom baabi na mo matimo ho na mo ha mo dan na mutimo baabi a o pese o ba wasi fie besra na o ba no asiesie ho a wasi kure hu a eye nyam hyema ho se a ne bay ni kunu die omo asetena eye omo hwe won ho yie oba ne baba osiesie no kama ohu na se a osiesie no kama obi mu hu sa akonta no obetena fie ho a eye hawo okay be ma no udidi kura na yem hihie di akiri yes sir tembia aduane a yedi si ho no
o yire na ye aduane no o na nso ahwe ye o se o ti hu nkura so akonta bi bepie so a oko bra ko fi ho ni jollof o di nse nam egu so ne salad so chie bi egu nche tilapia bi da ne banku so all these mathematics and calculations are wrong nti sabi uye onipa a won so adwene da wetri mu no sa aduane no esese onya akokwa mu na wadi oyire ye obi enhunu okwanse mu oku oni dwemu a oba obi enhunu ne basket mu ni ono a oni ne kunu omo kakra omo nsa soso no mdi hu dwa bae na otena ne kokwa mu no die opia bonten no aye pintin a onam ne baabi opie bema na ehun se wafuna hyehye wanimu atoto so oba ne hwe ne yie eye otini baabi enti ehun aye ka ne saa so wotifie ha opie kura na akwa Akoma efe uti anye yensen bi ebididi akire so no anenti saa ade na die eye oba o eye bema o mintu me baby ana me wo faase abrantie bi ana baba o si so o ware fose ko na kotena wasifie debi enya advisable okay se masse ni nsem ye na wasi ni baby na otimu a obetimi enya obi abetena ne nchen 87.9 Kumasi ye sorry a adae ohia se yekosra no yebekọ ne yakosra no okay na emom se yesi eho na ye enti no menkotena ho na ye moye mbra eno die se wo ko ho for a period bia okay se bia o yare bi no problem na okohwe no kakra bikra ahyase ye no okay na o say mamo ha mo ho momra apartment ye wo he nyina da ho kwa de mamo okotena ho kra na fa ho adwene ne fa pe baby fa ye bibi say in some time to come no bi ahyase de magia tum ne bre bi edi manim mfie mienu mfie miensa bi edi manim gie mesiesie baby na me ne mere yakwa akoto aso okay obai teacher ni be yasem ya wo okay minim how they started okay he na no omote a fe de yakwa akodu se be ma no se oba no nkotena ne maame nchen no ne maame nko teacher ni ba onya na de che no nko boa ne maame adwuma no mkoto na na si adwuma no nko nam onya teacher die so obetna ha dia na ne obeja beboa maame na maame adwuma na koso so no se bi na adwuma na maame atua meka na me beboa maame adwuma na koso na maame atua meka na se me nso se bi o mi frebusuam ya tena sei mi didi a metwa mani hwe machi okay nti enya bema nko na oware a osan aboa na busua o oba nso so yes fi se unnim sania baby a mi free enuanum a meja wanchire ma bia wo de obeware mi ma wo 40 ase ni senti mi didi a ose mitimi di bi ko mama wo fo emfa ho ni how rich they are oso kakra ko ebrebi dru a ose on se ade bi o ha anti bi enya ne kesi o na ne fe adwene taichi na otu eye ne fe ebrebi so a emfa ho ne me papa sika wo emfa ho ne me mama sika wo ti bro nya bre ti mi kosra maame a efe yo mi kwa bibi kakra bi e wo mensem to da kra oba wo de hye ni kuna ni monyam ma we de me ba na kofisi me fambre emfamre so hunu ase wo bidie na nso so efe so obeje no atomusa 0243114497 0322498035 ubetimi aba na enkomo ya yeboi wonso odi wadwe nhre e de aba obi gina so good afternoon yo pacho udi baby a okasafi udi di na family kasafi saisa emefa yeti o yo emefa ma TV volume ni nko from why okay yo me chamo mo se phone na ye jo so a ma TV volume ni nko from why na ka cha papa ya Michelle ya Michelle nya papa eka ezienu tudo se me je ise me de me ni kunga si
And so, at the end of the day, if a woman makes a public diary, and for the day, the woman makes a public diary, the woman that money see. And so, it's it's not hard. Woman, it's a public brain. And so, it's a man say, and the last thing you're the say, a banner burner. A day back, no back for him come back in a boatman. If a movie, I tell my American say, Papa, you're show. You're show. You are blessing young man. I said, you are here. Say, yes, you do you poor. No pay, no Muslim. You are just so glad. Yeah, that's the MFA. So, the other testimony, Eddie Amaye. Good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho di baby ao kasefi. Yo, yeti o winiba. Mami de tell me this person. Ebato. Da, ya mi nse. Ya mi ya boma ayi oba bema na wari oba. Enye oba na wari bema. Nti se eba ni sadia nka oba no betuma ko bema ni nse. But the dia ordinary calling no problem. O ka se on for na mo. No problem. Only second so that's it. Hello. Yeah, we nya Pacho mama frey na mo hwe TV na mama mo TV volume na kofom kra. Hello. Good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho di baby ao kasefi. Eric. Eric. Necessity takwade. Yo, Eric Pacho yeti o. Ukro from Adwa. Adwa. Yeah. Yeah. Yo, Pacho yonko. Okay. Ya the papa for Sisia modelo to. But the papa not no Aisha for me on committee bi ho pa. Me ya wo but me fi take me. Okay. And my bet with the new Ukraine the from Adwa, but maybe she be city or. Maybe some or come out from the not the other house to do on to see them now or going to see 3 bedroom or I don't have time any word yet. One of the things I will be off one them. When a small boy no more we can see judge me or maybe see a fancy the wall. Maybe see it. And was also a store or one of my father master land the most them can set me that in the base. But I cannot be seen at the moment I want to come in market. Because we die manager, India also no quite some maybe so for your council the same. What does it? Mr. Sidana Maneri and Tabusia from Beccabiaman. You are there, not for me a day. But I go and couple new people with the name of Qatar, Alpha. I'm a messy day, messy, but no more so. On the confidence, and I don't impose there any jam, no one could be about the Democrat imagining. Oh. It's what the woman black are free to come in the New York and also my man out of ready to remember this. Man can no one about you. You want to say, me too. My own water so. Cosate. Cose. Hello, good afternoon. Good afternoon. You, me Pacho di baby o kasefi. Pacho from the Niger, you can say free in Western of region. You, na Niger Pacho yeti o. That's it. So I'm a queen about you may be so. Now, sir, I think I'm okay. I think the campaign say many of my children come here because I didn't say I didn't share some mark of the I just also had the them. Now you see, I'm in tune. The million. It's what can I say? So you pay fearful. Not for you or who came here or bow demo. Ubi China and Major Honey. Now, we need to walk up with a boom back from Maxim. Like this, I don't know, so he's a more similar. A being house of court. You come on, you see, and answer cotton answer and change some Bobra. And yes, I did piano. You should only know because of piano. The teacher should answer, hey, you see, the big free, I send you the green arbor. Not the sun into the Cobasa, so I say, our run am warno, Ubia a one found would be. Then I know Obano, I saw her and saw all bands up, you man,
the because we are not the money really Germany for opportunity. But we are how for the and not our real company in women so we are Sakobata so Pamu Kolana. And you have a draw, Mosidi, Mammy Papa, no safety problem now. Okay, yeah, that's the pa, Minya Bema. Hello, good afternoon. You, Papa Chodi, baby, I'll Casafi. Pacho Udini Kojo. You, I'm in Fiat you. But Papa Canon, no crepa, Madame, a mouth about me. Okowale no ni ya trouble de ile no ko na ti ko na ti no mo ke ka sim si ye no mi ye tiani mo mo ti na re ni ti na de aka se se ni ti e ba no ko na ma mi ti ni de ben ti ye no ana me ba mo ke ta mo na an ka ta no mo ka na sa be ma ni ya ne pa ka tre ni papa da so ma me na ma me se ti sa po bi so na ri ja wa so that we may be. Yeah, Papa can no so say I don't have to ban man and go in. Okay. So we have a kind of Papa. You try now say yes your work society Akoma FM4. Amen. Monko Swanti na mon share and 0243114497. Reverend Omono Adumu Ventures. Papa, good afternoon. Hello, Papa, good afternoon. Hello. Hello. Papa, ya Papa, now so na me adumu. E de nyame ase ase ya Akoma ene de wa wo so pese wo so. na mama ho ye de. Ni papa ho ye. Yo. Papa ma tell me. Sabi anya asu bia na obetuni na tena o. Anya asu bia na obetuni na tena. Anya oba bia so obetuni na ase atena. Aya dia e mo di yi na fom sa. Na me dia me ya bitu me sa. Okay. Me dia me ti ye yi. Na me maame na ompese me gise me wana me yira abetana njen. Alunti me yira me maame tena enfie nkron. Wow. Ani me nya maanu. Na me ma ne de mo wale ko na ka me nko a na ma mpese me de me ka nchena me ye nyoma adema no enti no me de me ti ye yie e ma me yide gitum ene na setena emfie nkoro ansa na nyame boa ya yesi ye de a ye tu ako okay na me de me ti ye yie me yire nya ne ma me nya problem bia ene me nko ma fo nya problem bia na me ko to da to na me yire akọ ma me ho na ko abu ofu ko bi nkomo bi kra na me hu na chi akọ na che ma me o na obi nkomo na me wo ja me ni ho akọ che ma me ho obi nkomo so la ko tin ko da me ma me mpa so na adwonsa na baba ani nua ma no nti no ma me enna fom sa nti no nya asu bia betumi na te ba atena okay anya no asu ba bi betumi na se nso atena nti ade no enna fom sa nti ani dem ba ko pe empaibo ano de no do wa kesi nana wo se o ma ko ma se ni se enti wo be yi no nyina kwa fi ho ano hye etu hash okay misra mo aye kasa why be ma no aye kasa yo no ba ne kasa obeti ase e ba ni misra mo amen Reverend Omono of Adumu Ventures wa kesi nana wusu wasem no so se empo mo kwotena ho a mo plan se mre kakra no na mo tu akonso no amfanye tuemu da otuye. Good afternoon. Hello. Yo, me pa cho udin baby a okasefi. Pa cho friend Benis pa cho okasefi he. Tema yo pa cho yeti o. Pa cho mpesa me bisa se. E dia e be ma ni ba ope. Ana no trust issue be. Enti so waria e bi onu ama hwe ni ma wo enti so waria
say also feel no kwana. Eno ye be man na say oba na de no. Be man. Okay. No kwana ni mama. No kwana na wa ko wani. Ana nji dia mi pese mi ka so yo mi so ho na mi o ma sisi na mi wo. Ma sisi na mi wo sisi anti dia me ka so be na nkasa. Mi sia bo te so on fa ma ni ti te mi na mi. Mi so ma sisi na mi le second. Ni ma ni ti mi ka se mi ja le juma mi le ton. Okay. Na ye ti. Yo. Nti mi pa ni mi ana cho. So on family to say ni mama no on now on the new mama what's not na be mfie say ni 20 years ya wa wunienu asi na be ma no kwa na ye mama ne ba wehu na efie na ye fie type ben sa efie wasini wayo ni football but wayo na be nti yesu yeti ba ku ena mama ni so ti bi nti me ya bi amia ama Akoma ni na ka mi baby saw ile se de bia o ye aduane o so ma na aduane me ma ni bia ni on ti ni ye hwi nti e bia ye wo no o yare ya onu ana o be fre nti ye ya ju se ndi e se ye nti ne yo yo na sa price to a woman so oba so e bia ni kwa na ni ma mi awu ena me ma mi asisi ana o se ni ku mi bretina ni cha onu so nti oba ni sa ni ku se ni ma se ye di da ho ene nyansa mu ne ye detina ye da se pa na nyame show nti o sa ni ku se ni ma mi no hwe ni o hwe no nyashi ye da se 0243114497. Hello, good afternoon. Good afternoon, madam. Yo, me ba cho di baby al kasefi. Madam, nkasefi atonsu. Na me pa cho me pese me bisa ablante na o se me yen kwatna na ma mi fie ne se. Ono enam no ntumi nton nam no be kwakọ akobo ma me. Eme man bi o ha ya na wo bi hu aso so bi hu bi ha wo bi o ba ha o ba ne ko me ma mi ni ma mi me ma to ton nyoma e bi Akoma mi ma mi na o tu o bi ma tem se o nko fo ma ho ni ti kure mu no nyoma ni bi o ni wa se mi kwa nyoma na bi Akoma ni kwa ni na me be me yira Akoma sa ma mi ni so no nko ni ma mi ni wow enti ani se me ma na bi o ha mu ma mi subai to fa yire kwa nkotena ho enti me ma na bi o ma ya na yo ma jin se jama awale no mo te sa awale a na so mo wale bi o professor ti temi ya eduma ni no nkoton nam na de no no okoton nam na ye nko kuma fi gemi no nko he e ma hyehyɛ yi e ma na hyehyɛ ma epo egina kuma fi gemi e ton ade o nso nkoton no ya na ye no ma ni no e ba ye kwa ma me no kwa na ba ni oba no nko fa na ade kwa ni ya ebu fu sem kwa wo bi o kafra ye ni abema no bu fu papa. Hello, good afternoon. no madam Yo, me ba cho din baby al kasefi ma ne fra no mani age. Kasefi kwa yi se fra no dan no. Yo, Dina mama no so kakra wai. Hello Dina. Okay. Yo, pacho yeti o. Atena ba kan de no no. Na me kwa me ko no wale no simbe apia me so be mi ti ba ta. Ta me wale me so be han. Ni me danya. Anya be so me wale no. E so be ko ana me wale no. Oni ni dan se bi odi ono asi ana se de o han kra. De han dia eni ni. Na fa de me ko police e fi ni dia be bi. Ni e di mechi. Ni kuru wale no na de ko tani ma ni ka ta fi. Mami dia mama ni ni ya na e so ni e sa ka ko. Ni ya na di and we ka influencer. Ni dia ni mama me ti ka sa. Me so so ko dia ko ni ya na na de. Me so so ko dia ma ni ama ba ta ko dia gale. Na ni ya ni so me na ya ni so operation.
So we may say, no, it's Ghana Colano. Oh. And you tell me, Mamma, excellent. You tell me, we need a few excellent. I don't know money in future. If I saw you back, I let Medacina. Hello, good afternoon. Hello, yo, maybe I told you, baby, I'll casefi. You call me, it's you. I can come on here. I had Obama, okay. So I got only my dear. Fine. And yeah, some pa, Emma, you can. I can't get some Avancari. I think we are looking at you. I don't know if Obama was a name, I don't know. I don't know if Obama. Someone saying, "Mamma, not on Sunny." I am fast, man, mamma, and another. So this is required. I'm not you see, I'm can I okay. Your band has been who can't you? Drinks out then be free. Let us take carry our band and James complete. I will keep your canon. If you see Papa, now you are a professional. If you are the never over my name, yeah, that's even your baby. Hello, good afternoon. You, me pacho, udi baby, I can say finama on the soccer cry. You, Abdullah, it's you. I can program the program here come up, and I can be an differentiating because I feel 4 hours and come 4 hours and 4 hours. Okay. I think different. Okay. Okay. Me patrol you. Next time you better that to South Fresh be in Cremo for no so. Next time your most of my worry and send you must see no. Say be ya. You be my differentiation no abem ye that. It is as we say so. Production team, it is a hello, good afternoon. Papa. Yes, yeah, that's so would say. Now we're going to for me try. Udi baby ao kasefi. The teacher no so pan. I am calling. I see back up. Area where the big group are the baby female. Oh, no, calling. Oh, yeah, no, some man, better than I was one thing. You can see your friend cook and that's where it's maternity. Yate, no, and Nana Bilasio chow. Hey, Villa. Aya, Panama, I'm trying to be Kawai. Madama, you don't me to calculate. Now, our Liano said, and empire boss out. Okay. And you survive. Oba wo suba no tukuna na asiti. No matter what be man no bi oni bi. Me fi be man no be ko ni no be gina wo ba no so. Oba bofo mo be gina wo ba no so. Eti na ebi ye mu. Na bofo se be man no wa ko. Na wo no be tina be fufu ti o ama mo. Na se bi so ko na akoda ni eye crazy a. Na man che ti crazy be tina ma na yi. Okay. Emma be bi ye wa lo bi o mo ko tina ya si je ko pepper se pe mo ba ni su be ye. Yes. For purpose. Okay. Purpose who bani sumeyi. Na what in the court now if you who subani ya honorable calling so by day. Mommy. Papa. And you been a better term say. Obawe. Ni subana no to you say no ma you see ka say no to me ato eye half brought to delay 13 to see you say you die. You see wa ani ye ko ye do bu nsan be free eye yawo for ni ntemi ni nsan aye na aba. Yo, any honorable calling said that's Najina Sona, Nanabilasi or no Casa off air, white Tijina Swing and Gap. Mamma, and the program may what take part to no money to ban or that I mean, you want to know if you are in no what's your sign. Okay, what's your sign? Or one for? Yeah, that's I don't know what to call Manga and then Subaba Sanity. I mean, you buy that I don't know. Yatia, Munjai. Honorable calling city, don't cut the line. You know, Casa, you try when you ever say ya. Achama moye.
ojidi kuju epacha ye de nyame ase che se de atie bia na hoden wo ho ane de aseda e de amenya nkopo ananye sa epacha wo phone wedum ni de obi hu wo TV so abeba na ye frefre but wo phone wedum no ana de ato silent epacha de unya fan to silent ene e fama me nti sa sabre de na yentimi no wontina soro ha se ne course ne be baw phone so no okay yo bo me nkomo e udin ni bebi a wo free buy me pacha ye frame me market na me wo eputu eja oh ese so putu eja e na me ni mu yi so na me ti se so ho aha bo me nkomo e me pacha na me ba ge bia no okọ school wo ko loge e wo okọ school e fa ko loge he me new school bia I want to get school there be bo school ni din bio me pacha de minimum no o se friend school ni say ya fa ni loge he there be one bo school ni din asa na me no to soro he ni me pacha get school girl school e do for no I my frotro any first school ni say me say one bo school ni din a me no say to soro he ni and then me wo mrema papa we bo school ni din bio me pacha hore no ko school way girl school what there be girl school there does me call girl school my frotro me pacha any from say o say from say market me pacha market bo school ni din bio na ho na ba ko wie any na yanko me ma time na fa drink school ni din no me pacha me ma time any drink school ni din what me say one bo school ni din yanko da ko Wegehe de o Cape Coast o ebi wa ha ebi okumase a ko hegehe me pacha ko hegehe nye ko hegehe yes to asoe wait me am school ni de tie for ti me nim school kra ne ba no koye enti me pacha one na o ko school awatafo okay my friend to ho okay enti this school mother ya fa de Mary na one na wo school mo enti Mary ni wie school no na me ko ayi no mo school me ko sala wo mo ti me ko na me na doye nti me o wie school no frɛ me sama o de me frɛ wa nye be bia na wase da na me de ma se ye school mo na mo awode bo aye nti me ba ye so me nya adwuma bi na adwuma no wo dwo so kwa ho nti me pese papa wo ye ma me no me de me menua no Russia ono so me de ni hyemu bi na mo frɛ me ma me ko adwuma tata na me ba no so wo school mo ho nti no wo nya nwie na mo frɛ me se me nkɔnkɔ hwe adwuma kɔdo me kwa na mo kan se bebrebe hyerɛ me se adwuma no ye kama pa nti ye ntua 43 million se ye tua wi a ene ye 2 weeks bia na obagi pay 7 million tena so ko school wi a adwuma se mo ya na ho odin nti o ka sa na ma mpo niti ana me bo aka na papa ne na wo se ne sa de ye nti ye ntua ana ye ko bo obosia ene edi ko tua ye se sika ne wi ye tua sika ne wi na se ye ba akwana ba ya adwuma mo se ki se obekọ tilenyi 2 weeks nti free 2 weeks ikono na ga se wa sha ase per MTN number ana telecell number nebo *439#, picking number 6 no na utwa ba ko bia e 5 Ghana cedis utwa obedi nti no we se Ghana Akoma se John na ocheska ne bi e wo ha no pay wache 2000 e wo ho na Akoma mre Tony Best enso eba ono nso abeche 1005 e wo honom na Akoma Sports yes sorry yeah it is abre bogum na Akoma Sports Pepe eni ebusua panyin omoso ebetena a omoso ebeche skani bi e wo ho wei eye media general ena ede sage medie ede abre ye nyina twabi na utwa nso a obedi apomode mre nyame ya doma efiade nwumre no so ne fa pepepepe oduyefo abnadepa ebeji na konwa na oni enimdefo edi enkomo ede afa diabetes in children ye ka diabetes a eye se penyimfo nko a na eye wo mu efiada tie ina hu se nkranso etiminya diabetes ni bi na omunya bia ekwan ben na ye faso a ye de ebo omo ho ban anase yesa omo yare opobi ama na yo makeup ama ho aye fefefe dia eye glam by Tina besiesi o ho se okwa aye for engagement birthday party birthday photo shoot ana eye program bia wukọ bia na opese ye o makeup no Fretina ewo 0544 466280 0544 466280 natina enyo makeup nema oho enye fefefe
Akoma chede yesi 19th and 24th December ye Kumasi Central Prisons and Menshia Prisons just a mo amodom boyen na yensu yetimi edibi Akoma ye nuanom a omoda enadwefie e ma wo ho enti ye sanitary pad na wabre toilet roll emo gari beans bro enwo anwa toilet roll bibia obenye bia doko insuo nnura hodo bia de bebre yem bia no ye beje so pesa wo ye wodie no so sikemu a ye momo number no 0530 507849 0530 507849 edi ebeba no Akoma FM ye srem se momboa ye na ye ntimi nso engije niama no entoto niama na ye fa nkoma ye nuanom a omuda Kumasi Central Prisons na Menshia Prisons no Andrew Nana Wusu ene yene no edi nkomo yene Nana Amponsa Apple the first oye bekwai dwanto ahema ono so yene ne kasa ewo ahoma no so emomo che adwen papa utie ye kolesi nyina na chese se 10 okra emu mienu pe na omo ka in favor of otna wasifie intine tofa bomu na ye de ye kasa ne nkomo ne ene show ni ba wiye no pato dey na be ka chetiefo adi bi mi da se nya meka de awie ni se nya meka ye no nhwehwe a kire se ma ensida so bi ba akotena na sefie ye benya exceptional cases ye wonsi onum bi wo ha omne wo manom ekunum ene wo manom yerenom atena se won ayefunu ade ha obi ama ho but ye di nkomo se ya ye hwe the larger population eno na majority no ene ne ye di gina so kan asem no how about omo so de no omko ya anyi ye no so be kan sen ene nti aware de ye di ahobobo ane kwa aware mu bema ansana ubesi ubu akase ma ye krado epese me ware no hu se wabobo ahon no ahoboa no ba ko ne se wo kwa akwaji obi baba ene na ba betena abeba mu bra pe bebi a oni sa obi baba so no no modi muti betro na oba na nya na somdwem na watumi abone bra se obi a ono nso oba si ma nyame bo no no ono nso wo ne fa ahodie na wodi nani gie betena brabom ne ne kunu atena ni gie mo nkwa na nyina ye da sepa na because birthday ne menye because na ka ye pizza e wo table so ya hwe ni mu a pizza na mai na so ye say oye dey ya oya oba entino e so ba ne happy birthday owodo still he remains my beloved son entino akwasi Beluchi Rasta Hofe head of digital BBB o picture papa o video papa BBB a obeye e dia maw o pictures na guy we na chese to pizza na yendi happy birthday ni ye na we picture fefe na o hwahwe mesi ma mi table so enti en na ye nyina if manager ho every various managers are more fear head of the various units ye nyina ye say ye ma ye ba ene ye bibia ye dofo ye bibia kwesi Beluchi happy birthday nyame o show na onye okese na wakoma so ade bia o de ato erade anim no erade o hwe wakoma paso na onye emfama behind the scenes nkomo ne de mia nam no wabebo wate ade na ya na ntokwa aba ne de o ye dey we njaya ntokwa ne de pepe wo sli pepe ntokwa ne bemba enti no production team members Nana Bila Kantanka se penyin se boy se akra se penyin de bia ono ena ye chief executive papa say se man se boy Nana Bila Kantanka ono ye chief executive producer Spartus Kojo sa akode enso ebo ne chidom ani Aunty Bea papa me ye twi teacher idie metiwe na wa mama kwanya fi ha idie okay ene ye say America de kitua bi e wa ha mo bodawru wa bonten ene ma mo tworo no ye mofra no omu nya akwanya no mtena kasamfoni hu omu sua o Akoma woda yakoma so saa tworo na egu ase papa mami si wa chese sanfum so no manager kra we hu okokopi TikTok ade bi na twi cheche ni bi so saa eka enti manager Ransford we hu mejidi say esi bi be koso wo dem ha enti ene nyina be ka ho very good why mem eyosem twawa no woda yen Akoma so ani then woda no so yen twuru mom enti manager kra we hu ono a wo be share wo ba bi enti mejidi say esi ene be koso no obeye
obeye yeda ase enti production team members na na me nugu so America no Nanabula Kantan Kaspatus Kojo Sakode Beluchi Emmanuel Kwame Vadi Era Peggy yenyina na yeboa ede dwumedie ede bremo Monday to Friday 12:30 ekopim se no me nsa bebo bia no ubechia ye wo Akoma 87.9 na wahwe ye nso ewonia TV so ekopim 2:30 TV de ne de 2:30 na omodi dwumedie foforo enso ede atoa so medin the beaches pioga bra obetia frame Aunty Bea nyame yadom echina ye de asase ho nkomo na ebeba me sorry na little we raha na chesi me hu se nenso pepe Akoma FM 87. Sports no eba enyiwe fidie no emfiri ha yeda mu nyina amase Motivation.